Bon tardi, bon tardi radio escuchanan di Bos di Boneiru. Un felis tardi na tur nos fanaticonan di e e programa aki di deporte. Manera semper nos tin Boris tras di e konopinan. Saludo pa Feliciano, pa Erika Mercera, pa tur hende ku ta sigui e programa aki, e programa di deporte di tur dia di siman di djaluna pa djabierne. Pero e siman aki nos tin kuater dia so. Awe ta e ultimo dia ku nos ta tene pasobra mañan ta Goede Vrijdag, Biernes Santo manera nan ta hacié den e parti di e bida religioso, ke men no tin programa mañan ni djaluna tampoco lo no bay tin programa, nos a drenta den e parti di Semana Santa, anto nos ta den un long weekend homber, Boris. Si, neshonnan. Tende ki, homber, nos a abri aprel aki, no? Nos a abri aprel den gran forma, homber. Na Rincon djasabra ei. Tabata tin sentiment di mechon. Abo bai? Bon bai, bon bai bo sentiment si me. No worry bo, pasobra bo ta wak, wak, wak nan, wak ku mecha ta zwai bin den studio aki. Aki rato nos ta pega e mecha, pasobra ta kon serio ta bai sosode aki den studio aki rato nos sende e mecha aki. E mecha aki tin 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 make ku un bal di futbòl. Hombre. No, ami nos tin invitado den nos programa tambe ku nos ta bai kombersá ku ne djis aki ratu, anto por ta e tambe ta bai partisipá den e sendement di mecha. Prome ke esei nos ta bai ku un par di notisia deporte ku nos ta tin ayera pa pasa. Nos ta purba pasa nan awe riba riba asina aki. Anto despues nos ta bai ku nos invitado, anto despues den final nos ta sende mecha. Nos ta sende mecha. Nos kuminsá den vòlibòl. Masha tempu nos no tende nada di vòlibòl, pero tin kosnan ta tuma lugá si den vòlibòl. Den vòlibòl nos tin ku Boneiru supkampion den vòlibòl. Esaki ta djaluna anochi e tim di Boneiru di vòlibòl a yega kas despues di a titulá supkampion na Aruba. E muchanan di weganan inter insular eskolar a duna bon presentashon For di na for di na Boneiru, despues na Kòrsou i awor a yega te na di dos lugá na Aruba hungando kontra Kòrsou i Aruba. Un grupo di mucha tabata presente pa risibí nan pa risibí nan. Un momento bunita ku alegria yegada di e tim di Boneiru for di Aruba por komprondé ku Boneiru tabata representá den mas rango di deporte i nan tambe a duna bon resultado den nan deporte. Potret nan ta ilustra esakinan manera ku nan ta bisa nos aki. Ya bo sa ke men volleyball a titula subkampion den weganan eskolar na Aruba ya. Na Boneiru ke nos no ta tende. Nos a komprende ku tin un komishon ta trahando duru pa lanta volleyball bek na Boneiru. Nos a bisa nan, nos ta duna nan e benefisio di duda. Nos ta keda ketu un ratu, laga nan hasi nan trabounan pa wak ki dia nan ta bin kuné. Pero kòrda, nos no ta sinta warda hopi, nos ta keda vigilá kon e situashon nan ta bai. Otro Informacion cu nos tin tambe esaki ta de parti di Tennyson. Javion May, bo conoce gai no Boris? Ta nos amigo cu sa yuda nos nara futbol rato rato e ta tra tras di camera y Wing Chun Shuang a gana di dos torneo di temporada esaki ta den tennis e gainan ki ta hunga tennis nan ta hunga Wing Chun Shuang ki tambe ta hunga futbol. Awor ke ta tennis Wing Chun ta hunga. Durante di dos torneo di ranking di e temporada Javion May y Wing Chun Shuang a sigurá di forma konvisente e a sigurá di forma den un forma konvisente e promé lugá den e kategoria avansá. Manera tabata di spera e dua resultado ta un kòrtá riba e kompetensia i a gana e final relativamente fásil. Den mesun kategoria Daniel Carrillo i Aldrich Isenia a terminá na un di dos lugá respetabel. Tambe tabatin kompetensia feros den e otro nivelnan. Den kategoria intermedio, Giovanni Hart i Nicolas Zambrano a bai ku e triunfo, sigui pa Joel Paula i Damison Martes na di dos lugá. Den e kategoria Fun, Ruwentley Coffie i Jonathan Oliana a reklamá e viktoria. Kim Drijver a i Marielle de Wilde a terminá na di dos lugá. Esei ta den parti di tènis tambe ku ta aktivo. Nos tin tambe algu interesante. Ta mi amigu Louchi Cecilio. Su yu Lorenzo Cicilia a bia pa Hulanda. Lorenzo Cicilia, Djamars atardi Lorenzo Cicilia a bia pa Hulanda pa un tryout den futbòl. E ta yu di e konosido suidadano Louchi. E famia tabata na aeropuerto kuné pa dese'é tur klase di éksito aya na Hulanda. Esaki ta yu di Louchi. Lorenzo Cicilia tur klase di éksito den su tryout na Hulanda. Ya nos ta bai wak ku ta ku kua tim pronto nos a bisa. El e ta den un dje timnan grandi na Hulanda ya tambe. Nos tin di parti di e hendenan ku ta kore outonan remol kontrol nos haña e resultadonan dje karedanan. Giancarlo Frans kampion off road racing RC ta bisa lo siguiente ku djadumingu 29 di mart un kareda di off road RC espectacular a tuma lugar na Bará di Carta. Durante di e evento a habri tambe e pista di RC oficialmente pa careda. E organisacion ta den man di Fundacion RC Bonaire Raceway. Actividadnan a cuminsa ocho or di mainta sigui pa e apertura oficial di e pista. Despues a tuma lugar reunion di chofer sigui pa e careda off-road. Giancarlo Frans a sali kampion den diferente kategoria, entre otro kampion 1.5 di 5 buggy, 1 flash 5, nos di asina e buggy International Sport Week 2026 RC Bonaire Raceway kampion. Un flash 5 tambe di Truck International Sport Week, Top Qualified Buggy RC Bonaire Raceway y Top Qualified Truck RC Bonaire Raceway. Esey ta, no sé ku puntra Nicolas un dje dianan aki ta con con nan ta conta e puntonan aki paso un laga mi bisa mi mira e buta asina aki mi ta comprende ku ta. Un stad tot sin cu nos ta siña na scol. Sí, e model. Nos tin cu check esey cu nos amigo Nicolas ta cu nos tin cu mir'é. Asina e. Esey ta informacionnan cu nos tin. Nos ta bay pa nos invitado. Ora bo, mi tin e mecha aki. Nos ta sende mecha aki un bek. Nos ta sende mecha aki. Ah, mecha. Mi nko cu tin mecha di dia di Rincon. Awor cu nos tin mecha den futbol tambe, den FFB. Nos a sende mecha di FFB. Den nos studio nos tin Bolijn, señor Bolijn hunto cu nos. E mucha homber que mi conoce ele como portero for di mucha, SUBT. Willemstad SUBT, prome. Willemstad, Willemstad prome, SUBT. Awor na Boneiru tambe. Mi ke mira para den gol pa Flamingo. Algun biaha ora Flamingo ta den keeper e me a disidí di bula den goli na. E ta train e ta train keeper nos a mir'el tambe serka selekshon di Boneiru tambe ke mete un trayektoria basta un tiki largu pa loke ta trata eksperensia komo portero. Bueno en konta bai nos a invit'é den nos programa nos ta bai papia naturalmente di futbòl. E un dje puntonan tambe mundial seleccion di Kòrsou paso e guy aki ta bon fanatico di seleccion di Brazil e ta. Pero No, Kroatia. No te va? Kroatia mi ta semper di ai, di ai, di hopi ai mi ta Kroatia. Bon, bon bini den nos programa. Danki, danki pa e invitacion. Un bon tardi na tur oyente y televidente. E ta un placer pa mi por ta hunto cu bosnan awe y delibera un tiki di e deporte stimá, futbòl. Bo deporte rei. E deporte rei, korekto. Kon bo kuminsá bo drenta den mundu di futbòl te ku bo bai para portero? Ta ken a motivá bo pa bo bai den gol? Ata mi konosé ku hopi bia ora bo yega vèlt promé bia, nan ta mira bo e promé kaminda ku nan ta manda bo ta den gol. Ta den gol, sí. E, bon ya, den mi kaso, den mi kaso e ta ta un eskoho di mi mes. Paso, ki ta pasa? Mi ta biba na Saliña, anto banda di mi kas ta tin e vèlt di futbòl ku tabata afiliá na Albert Schweitzer School. Anto Albert Schweitzer ta tin un tim di futbòl. Anto Papito Nivolak tabata train nan. Anto tur hende ku konosé Papito Nivolak sa ku ta un dje kipernan di di Antillas. Un ta un grandi den e porteria. Anto ku Papito Nivolak mi a kuminsá. Anto semper Papito a mira un kiper den mi. Anto el a hinka hopi tempu. pa train mi komo keeper. Anto asina m'a kuminsá den ke men schoolvoetbal, despues m'a bai drenta den team di Willemstad mes. Anto djeinan m'a sigui hunga futbòl un temporada ku m'a bai Hulanda bai studia, e futbòl a bira un tiki ménos. Despues ora m'a bin bèk Antias, nos a kue pick up e futbòl kompletamente bèk. Anto akinan na Boneiru m'a focus hopi mas tantu riba e parti di training, ke men si eduká e muchanan. Awor ke a pasa ku dado momento nos a mira bo den gol pa Flamingo? Bon, e kaso ei kiko ta pasa ta tin nos no ta tin ke men no ta tin nos ta tin keeper di reserve. Anto nos ta hungando un un e koi tabata ta Den un segun mi playoff, no? kaya kuater. Yeah, den un playoff di kuater Kaya segun. kuater Sí. konti konti Real Rincon. Joel tabata den gol, Joel a raak geblesseerd. Anto e ora ya a keda na mi mes. Coach Anto mes mester a bai. ya, paso e nos ta bai sin sin keeper si no. Ah, Anto ok. nos ta bai e bataya. Tabata un dushi wega pa mi por a hunga despues di hopi tempu. Mi a haña un gol kontra, un tremendo gol di e e un guy yong di di Real Rincon ku aktualmente el a bai biba Hulanda segun mi tambe. Esei tabata, anto mayoria bia mi ta hunga den veterano pero esei tambe un tiki ménos awoki pasobra train den muchanan, train selekshon. Den veterano mi sa mira bo ta den kon. Mi a hunga hopi tempu den Playa Vets. Den pla ah ok bon bon ya si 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 den Basta Playa rato basta den rato Playa den Vets si Playa si si Vets. si Bo si yega si. 50 ainda? No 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 bo no yega no 50 44 so. 44 so bo tin nos tin Yong pone yong. nos tin bai pone un torneo di 44 aña bai ariba. Bai ariba Si korekto nos por pone korekto. nos por mira bo riba kancha o den gol. Den gol probablemente. Si ok bon. Si a mi gusta futbol pero keeper ta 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 bo kos. Ta e parti Bon. ku mi ta mas Bo ta mas domina. si korekto Bon ok. korekto. Kon bin baña e kòl pa bo train keeper den selekshon di Boneiru? Ambu, bon pregunta Randy. Bo sa ta ta un telefon maña di meneer Rulof. Anto meneer Rulof a bisa mi ku e ke pa mi bin vèlt pa e por papia ku mi. Anto ora mi a yega serka dje el a bin ku henter un trayektoria di manera un dos tres siman kaba ke tin ta wak mi. Anto ami ta ta sa mes ke ta bezig ta wak mi. Anto asina e e e proyekto Keepers Trainer den selekshon di Boneiru a a ranka sali te hasta e dia djawe ke tu bai ehersiendo e trabou ku hopi amor. Bon. Hopi biaha nos ta kombersá kaminda nos topa na vèlt. Anto den siman aki nos a abri siman lei bisa pa djarason. Dia ta tin wega di Australia, Di Australia, Kòrsou. Anto nos a topa, nos a kòmbersá basta tambe. Mi sa ku bo sa hopi rondó di nos muchanan na Boneiru. Ki bo por kònta nos? Bo sa algu di nos amigu Ryan Marta ku un di su yunan a firma? Sí, bon, e ta den wandelgang nos ta tendé ku tin ku tin trámitenan, ku tin kombersashonnan going on. Ku un di e yunan di Ryan Marta ku un universidat na na Merka. Komo di Chicago? Chigago? No. Segun mi, mi por duna bo e nòmber korekto pero ta ta den wandelgang mi a tende. Si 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 den wandelgang nos a tende ku tin tin transakshonnan going on, tin kombersashonnan going on kual ta un kos hopi bon. Mi ta hopi kontentu pa pa e yu di Ryan paso ta un stap grandi pa e pa e mes, pa e futbòl di Boneiru, pa pa mundu por sa ku nan por yega serka nos i nos tin nivel ku por drei mei huntu ku nan. Awor e mes tin un un hoben tambe ku a kabi bai subi KLM pa bai trae yu di Louchi, bo konose Louchi no? Si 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 si. Anto di Ajax tambe mi a komprende, bo ta Keyen, Keyen Keyen Martes, si, e a kaba di firma te ku binti binti nuebe ku Ajax, tambe un prospekto di mucha hòmber di Kòrsou, tremendo talento. Ban wak kiko kiko e por bin kuné, ban spera ku e por kombiná su talento ku e disiplina pa nos por. El a el a firma ku e tim grandi òf e ta. El a el a firma ku Ajax, ke men si, na e ta kai ke men diesnuebe, ke men nan ta den den e schakeljaar nan ta. Na ok. Ku nan ta kuminsá abou, anto djei nan ta schakel bai ariba. Ok, korekto. Saludo pa Nochi. Willem tambe ka drenta den studio aki. Bon, nos sigui e parti di keepers training serka selekshon. Ta tin selekshon hunga dos wega. Den fin di siman. Korekto. E siman ku a pasa den International Sport Week Concacaf ta tin e weganan fugeo pa e paisnan ku no ta ta bai sinta ketu na modo di bisa. Bon ya, sinta ketu e ta un preparashon pa Nations League. Pa Nations League. Korekto. Kon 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 abo mes a eksperensiá e selekshon di Boneiru? Bon, e rondo aki nos ta tin un tremendo lichting. Nos ta tin, si mi no ta herá, dieskuater mucha hòmber a bin for di Hulanda. Ami partikularmente mi ta tin dos kiper, un kiper ku mi konosé kaba, Danior Cicilia, ku mi tin hopi tempu ta traha kuné kaba, anto nos a haña un mucha hòmber nobo, Samir, tambe ku a bini, e a Un hunga. kipernan ta di Hulanda? Sí, Danior ta ta Hulanda, NEC, Samir tambe, esei ta di Hulanda, anto nos ta tin Sifmar tambe, Di huntu ku Sifmar sí ta di nos. Boneiru? Sifmar ta di Boneiru, korekto, korekto. Ja. Ke men di esei tabata un bon wendo, nos tabata tin dos bon wega, Danior a hunga e prome wega kontra di Sint Vincent en Grenadines i e di dos wega Samir a hunga, so Danior ta tin un leshon chikitu na su dede, enton nos no a bai tuma e risiko, anto nos a bai ku Samir i tur dos ta tin un bon partido, nos tin sierto kosnan di drecha riba dje. Cual ta e diferencia di di e soccer cu nos ta hunga den nos area? Anto nan ta bin for di e e futbol sumamente organisa cu hopi responsabilidad. Tur hende tin nan nan taaknan cu ta wordo eherce. Anto e cos ta un cos cu mi a bin ta tuma nota di dje den e transcurso di e e e e league e FIFA bueltanan cu nos ta hunga cu tin cu e keepernan mester ta na altura di e e soccer cu e futbol europeo. So den den gol den Caribe bo mester tin un tiki agresividad. Bo mester un tiki mas liefe y bo gol. Bo mester ke men di bo por para ward'é bin. Na Hulanda nos ta para ward'é pasobra bo sa central, linksback, rechtsback tur ta cubri nan area haci nan tarea pa nos sigui. Den Caribe e cosnan ta un tiki mas losjes. E bo mester ta un tiki mas impulsivo den gol pa bo por domina e agresividad y e fisi e fisica cu nan ta usa den Caribe. Ok. Mirando cu nos a toca e parti aki di seleccion weganan fugeo, mi ta bay match e seleccion di Corsou, seleccion di Boneiru, weganan di fugeo. Weganan di fugeo ta importante pa e team gana? E seleccion gana. Importante pa e team gana. E ganamento ta prome lugar den weganan di fugeo? Como un futbolista semper bo ke gana. Esey ta na prome lugar. Pero ora nos ta bay hunga weganan di fogeo, weganan di fogeo ta pa staff por wak kiko nan tin den kas. Paso bo ta bo tin un wega di fogeo, bo ta haña sierto hungadónan, tin di nan bo konosé, tin di nan bo no konosé, tin di nan ta hunga den nan team, nan ta hunga na algun posishon. Den selekshon por ta e grupo di hungadó ku bo tin, por ta normal e ta hunga sentral bèk, pero e ta pasa un tiki mas mihó ku e ku e airman ku bo tin, e ta bai pasa un tiki mas mihó den bolante. Ke me weganan di fogeo ta weganan ku ku ta wòrdu usá pa bo purba loke bo tin. Ke men di, di mes gana ta importante pa moral di tim, pero e ko di mas importante ta pa pa ora coach purba experimentá pa nos mira kon e e hungadó ta resu ta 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 reakshoná riba e opdracht. E opdracht ya. Kon e ta voer e opdracht uit. Den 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 kon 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 lié kon serka e ta di e nivel ku nos ta hungando riba dje. Ke men un wega di fogeo ta gana ta e promé kos. Purba, Akopá, akoplá, komprondé. komprondé, purba. Komuniká. Juist, Konosé splika bo otro. sistema. Esei ta e kosnan ku ta mas importante. Den sèptèmber, òktober nos hunga Nation League. Einan ta importante. Ja. E ganamentu ta bira un tiki mas importante. Pasobra esei ta konta pa punto, pa ranking. Ja. Un wega di fogeo, bo no daña punto ku ta bai afektá bo ranking. Ja. Esei ta e diferensia di un wega di fogeo i un wega. Ora mi ta pasa di e selekshon di Boneiru, selekshon di Kòrsou, dos wega hunga kontra China, despues Australia. Hopi komentario rondó di. Masha hopi mes. Hopi di rond parti, mi ta pone hasta esun di Italia tambe. Italia bo ta tin Gattuso a yega i reklamá e selekshon di Kòrsou. Italia ta keda afó awor aki. Korekto. Dieseis aña nan ta bai keda afó e mundial. Di tres. 12. E ta bira No, 12. 16 e ta bira berdad. 16, pasobra tin Korekto. 4 aña mas pa por Sí, warda. p'e warda. Sí. P'e klasifiká. Kòrsou a yega mundial. Abo ta yu di Kòrsou, bo mi ta soponé bo ta bo a bisa mi bo ta Kroasia, bo sigur lo bo ta ku selekshon di Kòrsou mi koko nochi. Shen. Sí. Shen. Kon abo ta mira selekshon di Kòrsou Awor aki, nan a pèrdè, nan ta tin wei fuga, ma tene nan bisa nan tin nadie bai buska mundial ta ki, splika nos, so Italia ta un grandi di mundial. Sí, Kòrsou, kon nos ta mir'é? Wak, na promé lugá nos mester realisá ku nos a yega na e punto máksimo ku nos por yega futbolístikamente mirá, nos a yega den e e e e ke men di e stage di mas altu ku bo por tin. Na Kòrsou tin 150, 160 mil hende. Nos ta biba kontra e paisnan, bivoorbeeld Alemania, kuantu miyon hende Alemania tin? Miyones. Masha hopi miyon mes. Ke men nan pool, nan baki pa nan kis hungadó ta sumamente hopi mas grandi ke esun di nos. Pero esei no nifica nada, pasobra Argentina tambe prome wega cu nan hunga nan a perde. Contra Arabia Saudita den mundial. Den mundial ca pasa. Y contra Arabia Saudita nan a perde prome wega. Corsou tin prome wega Alemania. Un dje weganan cu mi ta kere cu e chance cu cu nos por bay cu e punto ta sumamente grandi den e wega ey. Paso nos ta bay. Dicon bo ta bisa? Pasobra hopi hende ta papia di goleada. Goleada. Reni, ora nos yega nivel di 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 mundial no, goleada ta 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 un ta koku ta pasa masha. Paso ora nos yega mundial no ta kalke team ta yega mundial. Si bon ta bon, bon ta yega mundial. Kòrsou a yega mundial paso nan tin un sistema, nan tin un strategia ku ta funshoná. Ke men di. Mi ta bin mira un goleada pasa. Di mes futbol, bala ta rondó, tur kos por pasa. Kos por abri afó. Tur Brasil kos. a haña goleada si den mundial. Brasil a haña goleada di Alemania mes, shete un. Si. Ke men di ta kosnan ku ta posibel, kosnan ku por pasa nan ta. E momento opnamo. E ta un kos di un momento e ta. Futbol tin un pida su tras ku tin e hungadó number 12. Si e hungadó number 12 kende ta nos, pueblo, si nos mes sali den un goleada den nos kabes, anto yori nos ta bai pa haña goleada. Si nos ban pensa e wega ta un wega di futbol, nos ta chikí, nos ta potente, te ku nos a yega einan. Ke es desir, laga e wega kuminsá. Pa ora e wega kaba, si e goleada kai nos papia. Nos nos riba e islanan aki, vooral den futbol, ta manera nos tur ta Herodini, nos tur tin un bal di un boli kristal. Nos tur tin shen ku e bisa, pero teknikamente ke men di e e e e balor agregá. Kiko awe ta loke ku bo a mira den e selekshon di Kòrsou e dos weganan di Fugeyo ku nan a hunga? Como e mente di keeper cu bo tin pa cu e keepernan di seleccion di Kòrsou? Bon, nos tin Elroy Room. Elroy Room ta un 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 meneer cu un muchomber cu hopi experiencia, e tin hopi añ. Actualmente su season no ta mane super cayente, el a cuminsa hunga, danki na Dios, na na E ta hunga den un Miami. nivel, pero den un nivel. Si, na Miami. E ta hunga na Keuken, F. manera nos conoce na Hulanda, keuken. Keuken kampioen. Si. E ta hunga na FC Miami, pero e ta hunga den e divishon, e no ta hunga MLS, MLS, e ta hunga e divishon boy dje. Ke me, bo por yam'é segun mi ta sali college e ta. Si. E ku e ku e otro muchacho, Locadia. Locadia. E ke men di danki Dios e ta den ritmo, ke el a kuminsá, ke men di ku e tin wedstrijd ritme, anto ke men e ta e ta un e ta un un faktor stabil. Ta un mucha hòmber ku ora e ta pará den gol, Un ta e so ta para. Sa si bo tin komprende ki mi ta bisa bo awor. So e ta para e ke rumai des ta para den gol. E e Puru, Love Puru. E esun ku ta den selekshon di Kòrsou ku a fayesé. Aha, Peter. Peters, korekto. Ora Elroy ta para den gol ei, un ta e so ta para den gol. Sa si bo sa riba Ya, e ya, hockey. ma, ma mi ta comprende unda, unda Bo comprende unda ya, mi ke ma bayendo. E Enta parti su so. spiritual, e Si, parti di enta su so den jugando pa gol. un keeper ku no ta Ta un dos mas. hende tin den e gol ei. Si. Ke men pa bo bora Kòrsou, kòrda bon China. Kuantu miyon hende China tin? Masha miyon mes. Wak kuantu hungadónan tin tur riba nivelnan masha altu mes. Dos gol nan por hinka. Dos gol. Nos ta bay kontra Australia. Australia si a haña e chèns di hinka sinku gol. Einan nos a mira e relevo di Rome ku a subi. Un mucha hòmber yòn den e den e materia, e ta hungando den su team, pero riba e nivel ku nos a bai hunga kontra Australia ei, ta un di su promé weganan ku el a hunga. El a konsiguí segun mi dos gol kontra, si mi ta erá tòg? Sí, dos. Dos gol kontra. Sí, pasobra e Roma bao e wega bira tres un. Sí, e ora e wega kaba sinku un, el a el a haña dos gol, ke men di pa su promé aktuashon e no tabata malu. E tabata, el a hasi su trabou, ke men di nos tin, nos tin futuro, anto nos sa e kombinashon di Rome ku su liña di defensa ta un komunikashon ku tin bastante tempu ta drei huntu, nan ta komprende otro, nan ta antisipá riba otro. Ke men di einan nos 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 sa ku nos ta stabil pará. Ta e e kontinuashon, Rome mester keda den running awor aki. I awor aki si bo kuele di djawor aki. pa mundial p'e wega kontra Alemania. Kiko bo ta kere mester ta e kambio di e parti di portero, defensa, manera bo a bisa nan ta in bon komo. Kiko bo ta sinti falta einan? Ku mester traha riba dje purá? Kiko mi ta sinti falta di dje purá, purá. Bo sa e ta djafó pará. Paso e ta cana, e parti patras ta cana, e conexion pa cu medio campo. E esey nos tin cu traha riba Ofensivo, dje. parte ofensivo. Si, ofensivo, keme ora nos ta recupera e bala, con nos ta move pa nos sigui ban dilanti, pa nos haña e conexion medio campo bay delantero. Paso nos ta move ke bala, wak bal bazet ta ta alto. Alto, si. Nos ta tin hopi bal bazet. Tanto contra China, tanto contra Australia. Australia. Kòrsou Nos tin e tabata tin. bala. Si. Nos Nan ta tin ba. recuperá e bala lié. Paso nan a bin cu e tres ke men di despues ora i perde bala bo tin tanto seconde pa bo recuperá. Esey nan ta haciende bon. Awor ora nos recuper'é nos tin cu chef defensa bay ofensa. Anto e conexion eynan nos tin cu traha riba dje den e tempo. Ami a sinti falta ora mi mira, mi a mira China, mi a mira Australia. Mi ta bisa dos, nan pasobra ta dos. Seleccion cu a yega mundial na varios ocasion aba. Sí, Australia corecto. yega shete bia, awor ki ta di nan di shete bia cu nan ta bay mundial. Corecto. Ora cu nan gana e bala, mi ta mira riba dos, tres pase, nan ta yega na e gol contrali. E conexion. E e Kòrsou si, ora cu e gana e bala, nan ta bay mas tanto den balbezit, circulacion Exacto. di e bala. Anto e movecion padilanti. Ta man'é e ta tarda pa nan kai den dje. Anto e e pidi si nan por versnel e proces ei, ke me e atake bai anto e decisivo, ke me e hamber, ban bai hinka e gol pa nos bin bek pa nos sigui. Anto si bo wak e gol empate Ta di un kos Australia ke me un ta gol tap tap tap. Rechase, un rechaso di defensa ora nan gana e bala. El a kaba drenta Den veld. tres bala, si, un El a a kaba kaba subi drenta. veld. Marta Castaner. Castaner, korekto. Drenta. E bala, e bala ta bai kai riba pia di Marta, Marta ta kuri bai laga tur hende, gol. Kla. Ke men den tres pase. Nos a yega. Si. Esei mi ke men di ku e aansluiting. Bon voorbeeld, e gol. Ora nos a hasi e lier riba un tempu, nos a mira ke ta bai. Pero manera bo mes ta bisa, nos ta skohe pa nos bai mantene e bal bezet. Esei mi ta kere ta dor ku ta un wega di fogeo. Pasobra esei tambe por ta e opdracht di bo coach, ey, ban mantené e bala, pasobra e resultado no ta importante. Loke ami a ripará tambe ta den selekshon di Kòrsou den di dos tempu kontra Australia. Despues ku e wega empatá a bin hopi kambio ke men kasi nan a kambia djesun hungadó. Sí, korekto. Ta tin un otro tim. Bo ta mira e struktura ku selekshon di Kòrsou tabata tin den e promé tempu. A cambia. A cambia completamente. Correcto. Y tabata hungadornan bo ta mira ta core slip riba tereno, nan ta nan ta nan no ta sigur di nan mes compara cu e rumannan Bacuna, Clemencia, Cu tin hopi tempo caba si, bayendo. bo ta tin Gary nan den defensa, bo ta tin hungador Sambo. Si, Sambo, correcto. Bon bon defensa. Di Sparta. Bo ta tin Tahit Chong. Tahit Chong den volante, si, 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 den medio campo. Bo ta tin Antonis. Antonis ta den otro banda, korekto. Bazur si, ma Bazur, ta Bazur no, esun kon a number nuebe dilanti. Ah, den punta. Den punta dilanti ku ta No. Kuwas. Kuwas, si, si, Bradley, Bradley. Kuwas ku e e balanan e ta drenta nan bon, e ta bin tuma e bala bon, pero e bala ta e dominio. Si, si, aha, a korekto. E wanta e bala, tene e bala, e lokual e nuebe tin ku hasi pa su hungadónan yega. Anto si mi a mira si ku e di dos tempu e struktura ku Kòrsou ta tin bo no ta mira el mas. Pasobra e hungadónan tambe ta otro hungadó, otro kalidat di hungadó, mucha hòmbernan ku mester haña e eksperiensia. Te atrobe nos a yega na e mesun punto, wega i fogeo. Wega i fogeo ta, esaki ta, awor ke falta dos wega mas, despues nos ta drenta mundial. Ke men nos tin ku duna tur nos muchanan un chèns i mishi ku e konfiansa. E dos weganan ku a wòrdu un awor aki den e FIFA window tabata importante pa tur hungadó. Tur. Dikon? Pasobra ta e momento ei ta e momento ku e coach ta bai disidí ta kua ta esunnan. Pasobra esunnan ke tin kaba e dos weganan otro ku falta ei ta esunnan ku ta bai mundial. Eksaktamente. Awor aki nos tin e lastu chèns pa purba wak kiko si, kiko no. Kon nos ta ban hinka mas of mantene na lokual. Ka keda awor aki nan hungadornan pa nan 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 futbal ritmo ta den nan ekiponan nan tin ku bai traha sigui traha duro sigui traha pa nos por pa yega nan. Pasobra ku bo wak bon nan mi djis bisa un ku bo wak bon manera awor dikon e ta un wega un un Ke ben wega di fogeo, mane un Bradley Kuwas, un Bazur, basta tempu nan ta ta den. Awor ki nos ta trek nan bek atrobe, pa nos ban wak, ey, nan ta ban fit, si of no. P'esei nan ta haña nan minuutnan. Esei ta un wega di fogeo. Ok, nos tin yamada ta drenta. Nos tin un mecha ku nos tin ku sende aki. O minuutnan ta bai, por ta mi ta sende mecha kore bai laga e bon bula numa. Nos tin yamada, yamada, felis atardi bo ta di aire. Pregunta. Sí, felis Felis atardi na bosonan Felis atardi na bosonan tur. Lokual ku mi ke pone padilanti pa loke ta trata futbolistanan, e kos prinsipal ta gol. Esun ku hinka e gol ta gana. Nos ta papia di tur e faboritonan, esunnan ku a bira popular den wega di futbòl. Boso ta mira kon bunito nan ta hinka gol? Ta dor di e golnan ku nan ta hinka, nan ta bira popular. Anto e wega di bala ta ta hinka gol, esun ku hinka gol gana. Manera nos tin par hungadó na Boneiru, na Kòrsou, nan tin bon talento, pero nan tin ku bai afó bai sigui desoyá e talento. Bo ta mira kon bon nan ta kaba riba e den nos sistema di hunga bala ki bana. Bo ta mira e talento ku nan tin, e ta bon, pero nan tin ku bai afó sigui desoy'é. Nan tambe ta bira popular, manera Romario, tur Boy, bo tin un esei nan pregunta? ta Bo tin bira un popular. pregunta? Boy, un pregunta. No, sin problema. Experto. Um, ja, esei ta e punto que ta trece dilanti. Berdad, nos tur sa cu um, nos aki banda nan, bo ta yega na cierto nivel, despues bo tin cu skakel bai over na un nivel mas alto. Pasobra nos futbol no ta profesional ainda, kisas den un par di aña, den futuro lo e bira asina. Nos futbol no ta profesional of nos mentalidad di E manera bo ta deporte. bis'ey, asina mi tambe ta miri. Nos, pasobra profesional no ta sen. No, absoluut. Profesional ta bo mente. Con, con bo ta bay desaroya bo. Awendia bo tin tur cos pa bo mira futbol rond mundo, pa bo mira tur e hungadornan grandi ay, kico nan ta haci, con nan ta dedica nan tempo na Correcto. futbol. Si bo tambe haci el e mesun cos, bo tambe ta yega Meun resultado. n'e mesun resultado. Meun resultado ta. Si. Asina. Bon, ku bo permit, bo ke pa ta keda dumei den e parti ku mi ta bai trese awor aki. Mi ta bai sende un mecha shownan. Tabata tin un reunion, e mecha aki ta FFB, no? FFB, tabata tin un reunion general ku a tuma lugá djamars anochi. Nos a komprendé ku e reunion a bai hopi bon. Anto, tòg E siguiente dia nos a comprende cu tabata tin un otro reunion di un otro grupo cu a bay pa analisa. Anto nos a mira ya riba medianan a sali cu asunto di mocion di desconfiansa pa yega, strategia pa yega na mocion di desconfiansa pa core cu directiva di FFB. Un reunion di djamars cu ta sali bon. Anto e siguiente dia ya tin un grupo di ekiponan a yega huntu, no sa na e lugá ku nan a bai na dje tambe pa reuní. Pero un kos sí mi tin ku bisa sí, niun momentu so No tabata tin asuntu di moshon di deskonfiansa. Loke si tabata tin ta un kòmbersashon pa wak analisá kon henter e kampionato ke a bai, asuntu di regla, kon a apliká regla, kon a hasi tur e partinan ei pa instruí e federashon di futbòl pa nan hasi nan trabou. Menkor ku den polítika aki un aña tin elekshon, Den futbòl tambe otro aña tambe tin elekshon pa un direktiva nobo, pa un presidente nobo. Banda di dje, e reunion ku a tuma lugá ei ta masha interesante mes, pasobra ora bo ripará di un otro un banda a sali nòmber di un par di hungador ku tin ku hunga ku nan nòmber a wòrdu skirbí, nos ta referí na hungadornan ku di Kòrsou, Aruba, ku mester hunga, nos a komprendé ku nan no por hunga den e play-off mas pa motibu ku nan a skibi nan nòmbernan lat. Anto, ainan kinan mi ta para ketu un ratu. Esei ta nifiká ku henter e kampionato aki tin hopi kos straño ta sosodé. Hopi kos straño. Anto, ora bo tende ku e hungadornan ku mester bin fe Kòrsou no por hunga mas pa ekis ekipo, esei ta enserá ku e hende ku ta tin ku atendé ku papel di e hungadornan ei, sea e no sa kiko e ta bezig kuné segun e regla ta, òf e ta bezig ta hasiendo kosnan pa faboresé un ekipo pa e hungadornan hunga. Anto e kosnan aki en realidat FFB, Luti Balentin na kabes, tin ku lanta ariba, kisas e biahamentunan ku tin pa diferente di e biahenan di bai afó ku reunionnan di Concacaf, seminarionan ku tin, pone òrdu na kas. Pone òrdu den federashon di futbòl pa e kosnan ki drecha. Pasobra mi ta bisa henter e asuntu di kuenta e hungadó di pafó pa bin Boneiru otro bes a kuminsá dia dje asuntu di ta studiante òf ku no ta studiante. E rais ei a krese, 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 e rais a bira un stam, anto ata e stam ta sosodé hopi. Kon por ta posibel ku tres nòmber di hungadornan ta ta bai riba lista pa hunga playoff, anto e hende ku tin ku atendé ku e papel ei no sa ku e nòmbernan ei a drenta lat despues di e último wega di kampionato. Esaki ta e mecha ku mas sende. Mi sa kuantu nos tin un par di minüt si tende ku ke kompartí ku nos. Mi kolega, mi sa ku bo ke dun mei den e mecha ku a wòrdu sendé aki. Pero ta asina e kos ta. Si ta tin asuntu di kore ku direktiva, moshon di deskonfiansa den e kuater ekiponan ka bini huntu, No tin e nomber di esun ka pasa den mas tantu problema ku ta kere bai korte aden. Mi ta kere si e ta ta aden, anto e ora tu batia to ta hechu. Nos tin yamada, yamada bo ta den aire. Kandela sende ke, mecha ta na kandela, den di rincon nos ta. Rendy, un bon tardi. Bon tardi. I tambe na bo invitado. Bo a tende? Rendy, un ta weh, un ta yera mi ta papia kos ei. Mi a trese kos hopi biaha padilanti Randy. Anto hasta mi a tende ku nan a basha awa den biña. Mi ta keda te ki nan duna otro tambe chèns. Bo? Bon. Esei ta e e parti ku ta tin bashamento di awa den biña òf ku no ta tin bashamento di awa den biña. Kon ku bo ke bo but'é, Ibi? Den e kaso aki ta bisa FFB e kampionato ku a bai aki ta klasiko a demostrá ku hopi kos no a bai konform segun regla. Hopi bia ta bin si e regla ta bisa asina, e regla ta bisa asina, ata regla a mustra e manera ku e kosnan a bai a mustra ku ta bashamente e awa den biña mester ta tin pa plakia e kos. Anto aki nana Luti Balentin. Wak bo kaya! Kisas otro aña ekiponan ta disidí ku nan ta skohe otro presidente, pero si bèrdat manera e komunikado ku a sali último ku ta bisa ku ta bai traha strategia pa bin ku moshon di deskonfiansa kual ami sa ku no ta asina, pero wak bo kaya! Pasobra den e reunion ta tin kuater ekipo, ta falta unu ku supuestamente manera ta bisa a basha awa den biña. Nos tin oyente, oyente bo ta den bo ta den aire. Annie, felis na dia ku Eric. A Randy, a bisa ku Randy kòrda for di prinsipio i tambe den reunionnan ku a bisa komo Eric Soliana, no kuminsá futbòl si bo reglanan no ta korekto, ku kosnan no ta na òrdu, pasobra bo ta bai daña un kampionato. No kier a tende tin hopi kos ku no tabata na òrdu, a disidí ta sigui tòg i manera ku ta bisa ami tambe mira tin basta kos ta bai kompletamente robes, anto awor aki nos ta bai lamentá. Esei so mi ke bisa, mi ta spera ku lo bin klaridat pasobra si no e kos aki nos a kaba di daña futbòl mes mes. M'a bisa bia pasá, sòrg pa tur kos na òrdu promé ku futbòl ta kuminsá, pasobra ora futbòl kuminsá ta bala mester lora. Pa yega final kampion ku kiko pa kada bes mi keda para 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 futbòl. Ata awor aki nos a mira lokual ku bo ta menshoná aki si tin bèrdat den dje nos a hopi leu frikas. Masha danki. Rekto. Tin un Bai, bo tin algu bisa? Un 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 kos mi ke remarká. Den den tur e tempu ku mi ta den futbòl na Boneiru aki mi a bin ta mira Un kos pasando, anto mi a yega bespreke ku Renny tambe. Nos tin ku yega na e realisashon ku nos futbòl di Boneiru su nivel ta kambiando, e ta subiendo, e timnan ta hinka mas tempu den nan hungadónan, purba organisá tur kos rondó pa e tim por presta mas mihó. Pero dor ku nos futbòl ta kresiendo, nos tin ku realisá ku nos maneho di futbòl tambe tin ku krese. Meskos ku nos futbòl ta krese. Si nos no adaptá riba nos kresementu, nos ta laga nos futbòl krese, enton nos no ta krese nos maneho, e dos kos ei ta bin dal den otro. Nan ta bin dal. Anto ta nèt esaki ta sosodé tambe. Den kaso aki bo ta haña Luti ta biaha hopi. Anto kiko bo ta ripará? Ku ki ora ku Luti ta pafó di Boneiru, tin un kos ta sosodé ku futbòl na Boneiru. Anto bo ta hende Luti ntei mester warda Luti bin pa tuma desishon. Mester tuma e tipo di kosnan ke nos a tende den parti di e organisatorio no. Anto e ora Luti mester pone su mes awor aki pa buta òrdu den su direktiva. Pa pone kosnan kana mas mion. Pasobra nos ta komand'é tin asta one man show ta tuma lugá den e parti di kampionato di Boneiru. Anto e kosnan aki tin ku kaba. Anto bo ta bole mira awor aki netamente ku asuntu di hungadornan ku mester bin di pafó pa hunga. Anto ta purba na hasi na último tòg pa nòmber di e hungadornan sali. Pa nos ban sera nos programa mi tin ku bisa loke ku Eric a bai papia awor atei. Un presidente di un ekipo na Boneiru, di un di ekiponan na Boneiru, a papia ku osi tambe na kuminsamentu di kampionato den e programa aki. Nos ta kuminsá un kampionato ante kosnan no ta reglá. I mi ta bai trese e presidente bèk den e programa aki anto pa nos papia riba e parti aki. Nos mester ban traha pa nos drecha Nos campeonato di futbol ta manera Bolijn ta bisa cu e parti desaroyo di hungador ta creciendo bon. Nos ta mira con nos futbol ta crece n'e parti di hungadornan di bala, pero e parti organisatorio tambe mester por drecha y bira stabil pa nos por tin un campeonato y tambe pa nos por tin mas desaroyo n'un nivel caminda tur ekipo ta sinti nan parti di federacion di futbol di Boneiru. Nos a keda te aki. Danki Bolijn. Di nada. Tabata un placer. Un placer pa mi pa pasa esei ku bo sta na radio. Ok, nos ta laga e mecha sende. Te mañan, te djamas ku Dios ke. Punta Blanco Chicken Farm, Punta Blanco Chicken Farm tin e oferta di un dòler bo ta haña un galiña. Bo tende bon achi? Un dòler, un galiña. Dos dòler, dos galiña. Dies dòler, dies galiña. Shen dòler, shen galiña. Esei ta na Punta Blanco Chicken Farm. Bo ta hañ'el. Bo por yama nan number di telefòn mesora pa bo bai bestèl bo shen galiñanan pa shen dòler, shete shete shete, sinkuenta diesdos. Eynana, esey ta e number, bo ta sali bay Punta Blanco number 90 bay busca bo galiñanan. Anto si bo sa unda nan ta keda no worry bo, pasobra e gainan mes ta e galiñanan mes ta reda nan mes. Bo ta tende ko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 det! Nan ta poniendo webo, anto den fondo bo ta tende kokoyoko! Esei ta gai nan kumpra nan, pasobra bo benta nan den fòrnu, riba grill. Unda ku bo buta nan, nan tambe ta sali galiña, galiña. Rey Firework, Rey Firework aki ta esun nos amigu Rey aki no, ta tira e miyon shownan di vuurwerk na Boneiru. Yama Rey na number di telefòn 785 9360, 795 0370. Bo ta bidiele, bisele, tende ki mi ta bai pone un fiesta di kasamentu kendo mi ke pa vuurwerk bai laira. Mesora e ta bisa bo, ki dia bo ta kasa? Si ta shete siman prome bo ta bai kasa, show di vuurwerk ki ta tremendo, pasobra e ta regla tur papel, pone tur kos na ordu, anto bo show ta bai tremendo tremendo. Anto si bo ke kore ku Bayside of bo ke kore ku Fuku, Rey ta buta show di firework tambe. Ta buta su shownan di di vuurwerk tremendo pa bo. E vuurwerk aki si, e bala grandi nan ku ta bai ku un bes ku nos a sali kore bai laga e bala aki eksplotá numa. Flamingo Heavy Equipment, Flamingo Heavy Equipment hendenan aki no ta traha 24 ora shete bia pa siman 365 dia nan duna bo e servisio di chupa burput. E ta e kompania di Robby Soliano i Willy. Ta yega nan ta yega i se slang i benta den burput asi Zuig, bo beurput ta keda limpi limpi, seku seku, anto e ta hole dushi tambe. Anto esei ta hendenan di Flamingo Heavy Equipment. Bo ke sa nan number di telefon? Wèl, bo ta yama nan na 786 25 55, 785 3703, 700 64 79. Nan tin servisio di laba bakinan grandi, nan servisio di loader, bobcat, vacuum, truck, backhoe, bulldozer, tur. Yama nan, nan ta duna bo e servisio ku bo meresé. Anto nos ta kome dushi tambe den siman. Na unda nos ta kome, Boris? Na Omira. No hachi, nan a buska kuminda pa bo kaba? Kabes ku igra. Kabes ku igra! Bo para ke bo ta mal, bo sa e menú nan mas miyon ku mi mesun. Awe ata nochi a bisa awe, awe nan tin kabes ku igra, kabritu stobá, galiña den fòrnu, aros bruá, lazaña, e ta un menú masha grandi men nan tin we, bami krioyo, baka stobá, e e tur aki bo ta haña nan sirbi, nan tin stei bonchi tambe. I tambe sopi di kabritu. Tur ta wòrdu sirbí ku aros blanku, batata asá, fresku asá, batata fresku alá, berdura, batata machiká i bo ta hende ku warmus tambe den dje. Esei mi sa kumpra tur ora wak. Nan tin salada bèrdè tambe. Anto si bo ke pa nan entregá bo kuminda, bo ta yama e number di telefòn 796 28 26 nan ta trese bo kuminda te kaminda ku bo ta, pero bo tin ku paga e transporte si, anto bo ta kome salu na Omira. Kome salu! Kome na Omira, pasobra ora bo kome na Omira bo ta bira un dia mas yòn, min kòk ku bo lei. Peters Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho ora i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho ora i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete, seis kuater, 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter, mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tayernan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe Johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, binti ocho ochenta. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portopot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na shete diesshete, 38 45 òf 717, 38 48. Tambe na selular 796, 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717, 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta mashá gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, spark plug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidráuliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon i Playa. 10 kantor di number rònt Boneiru i ke mesun amabilidat ku e mesun smak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. Pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki, gasolin komo di gasoil. Yama nan na 717 63 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium, Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume, Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita, Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes. Nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven desk, tayó, bestek grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Divorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di divorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libremente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubidá, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i bèrdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na 7 17 22 78. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Ai, ba foi mi lomba, ba foi mi lomba, ba foi mi lomba subi lombi canapé. Ba foi mi lomba, ba foi mi lomba, ba foi mi lomba subi lombi canapé. Kiko masi bon, kiko masi bon, kiko masi bo cria rabia riba mi. Ba foi mi lomba, ba foi mi lomba, ba foi mi lomba subi lombi canapé. No biba mi bida no, no biba mi bida, no biba mi bida pa bo carga mi pica. Ba foi mi lomba, ba foi mi lomba, ba foi mi lomba subi lombi canapé. Ba foi mi lomba mai, ba foi mi lomba, ba foi mi lomba subi lombi otro ko. Ba foi mi lomba, ba foi mi lomba, ba foi mi lomba subi lombi canapé. Un homber tuna barba, un homber sin vergüenza, un homber tuna barba dobla lombi canapé. Ba foi mi lomba, ba foi mi lomba, ba foi mi lomba subi lombi canapé. Kiko masi bo cria rabia riba mi, kiko masi bo bira lombi morokoi. Ba foi mi lomba, ba foi mi lomba, ba foi mi lomba subi lombi canapé. Ai, ba foi mi lomba, ba foi mi lomba, ba foi mi lomba subi lombi otoko. Ba foi mi lomba, ba foi mi lomba, ba foi mi lomba subi lombi canapé. Kiko masi bon, kiko masi bon, kiko masi bo cria rabia riba mi. Ba foi mi lomba, ba foi mi lomba. Chip of swipe y djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Importante. Chip of swipe tur montante. Tur montante. Chip of swipe y djis dal bo smile. E ta facil, sigur y automatico. Ora di paga por swipe pa mi ta safe. Mi ta chepe. Tur caminda ta swipe. No tin no di cash. Bo tin cu chepe. Chip of swipe y djis dal bo smile. Di MCB. Meinta, media, atardi i anochi tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu e radio aki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaweps, dame, dos di april? Si. Dos di april, si. Ayera ta dia e gaña. Ku bo energia a bisa ku strawberry a bira No, strawberry no. berdura. Chukulati a bira un berdura. Ah, chukulati a bira berdura. Nos por diskutí e chukulati, por ta ta un berdura òf kisas un fruta. Si, pero na final, na final di e notisia anochi e a bisa. Si, e kolega a bisa ku ta un wega. Ta si, ta un spelletje. Mira, e ta bon, e ta leuk si, e ta leuk si. So nan ta pasa e video kaminda nan ta pasa e strawberry nan den e chukulati. Kon ta? Bon. Trankil, ku nochi mes. Hopi bon, m'a siña hopi e siman aki. Hopi hende ta kere ku ta mi so ta siña hende, no, pero mi tambe ta siña. Kiko nan ta siña e siman aki? Bo sa, di politik no, mi ta papia. E promé kos ku m'a siña ta ku komo ora bo ta lider, ku si bo den bo organisashon òf den bo grupo ku bo ta liderá tin malkontentu, e abilidat dje lider ta ta pa sana, sania E e herida ei. Sòru pa bo trese bo grupo bèk huntu wak bo por no lijm, en todo kaso i sòru pa keda. Tuma kòrda semper ora ku den Beibel ta bisa si un karné sali fi den e kurá, laga e shennan para pasobra nan ta ei òf e nobenta i nuevenan bai buska esun tresé bèk. Tuma komprendé ku esei no a sosodé. Esei ta e promé lès ku mi a siña. E di dos lès ku mi a siña ta e bieu. Bieunan. Si bo ta kòrda bintiun di yanüari a bisa pa politica, no di kaya pero politica no skirbí tabata ta na mi parecer ora ku gobièrnu a pèrdè sosten mayoritario ami ta konsiderá ku nan mester a entregá nan retiru pone na disposishon. Ma e masha atake, bisa no, e koe mester bai formal, mester mester bini ku moshon di deskonfiansa paden, pasobra si e no bin paden no tin rechtskracht, tur e tur e tur e storianan ei. Djamars, ora ku a pone formal, tur hende kore bai. Tur hende no para wanta moshon di deskonfiansa, tur hende kore bai prome ku e moshon bin. Di tres les. E otro bieu. Ku yama Ramosito Boy, ku no ta mi amigu politiko ni ta mi ideologia politiko, a bisa e nan a haña ku e echo, e akshon di Salma a haña un gobièrnu nobo den te blachi di oro. Ta kòrda e palabra ei? A diskutí, a bai bini, dos diputado, vakgedeputeerde, no vakgedeputeerde. Final di storia. E ponencia cu el a bisa cu si bo ta bay traha, con grandi cu bo ta, bo tin cu duna cada un cu ta bay yuda bo un diputado, el a sosode. Salma haya su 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 diputado di asuntonan social, MPB haya su su diputado di RNO y UPB, cu ami ta haya, no a pone su diputado politico, a pone un vakgedeputeerde pa asuntonan di financia. Sí. Esei ta di tres les ku mi a haña. E di kuater les ku mi a haña, esei sí mi a haña hopi interesante ta ku kon diputado a splika den mi programa ku komo ku el a bai e kurso di komo ku esei public administration, mi a komprendé ku e diputado mes a skibi borgingsplan, e mes a skibi. Si bo ta si bo ta diputado bo mes ta skibi plan ku beleid. Ta nifiká ku bo ta manda un señal ku bo kuerpo di ámtenarnan ku ta supuestamente ta esunnan ku ta studiá p'e, no ta sirbi. Sirbi òf e aparato no ta funshoná. Entonces esei ta bis'é duidelijk tambe. Pasobra e aparato no ta funshoná e ta el a skibi nan. Sí, pero un ta un ta usans ku un diputado, un ku ta ehekutá un gobernashon ta skibi plan. Bo tin ku duna bo vishon. Anto enkargá e ámtenar pa skibi e plan pa bo. Klaro no, chi, pasobra. Skibi un beleid pa bo. Klaro, pasobra si bo tin shen karné, bo bula ba de karnénan, ta dies bo por wak rondó di bo. Sí. Ke mi Si bo persona. keda pará ariba, bo ta wak tur shen. Si bo Sí. bula meimei, ta dies bo por wak rondó di bo. Bo no sa kiko ta pasa ku e otro nobentanan. Sí. Entonces esei signifiká ku bo no tin kòntròl, bo no tin maneho. Korekto. Anto di sinku les tabata. Si bo tabata konta ku sosten di un minoria di kuater, kon bo por hinka den bo kabes pa bai brinka ku e úniko kolega ku ta sostené bo ainda? Ta bai tòg? Bo kuater bira tres i ora bo mes a kousa ku mester a bini Konseho Insular huntu pa remediá. Pasobra por lo por maske atrobe riba papel bo por a sigui ku tres, pero bo no tin sosten di nada. Sí. Dus e les, persona ku ta kere ku mi no a siña les for di e diskushon, sí, mi a siña hopi les. Hopi les. Bo a bira atro aun mas sibi. Anto esun di formal ei, mi ke duna bo un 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 ehempel. Si abo bisa mi, Nochi kaminda bo ta biba, bo ke bai kana tardi pasa den e kaya banda di mi. Tin poko kachó pitbull ku si ta nan lòs nan ta mordé bo mata. Mi por hasi dos kos, bisa mi tin derecho di kana den e kaya ei òf mi ta skucha bo konseho mi ta bai di otro banda. Pasobra e chèns ku si mi pasa den e kaya e pitbull sali mordé mi ta grandi tòg. Pasobra abo ku eksperensia mustra mi. Sí, nochi por bisa ami, pero si nochi bisa un mas chikitu ku mi, e ta bai tòg. Sí, korekto, sí, anto ora ku chèns ku e ta haña sla. Ke men, esunnan ku ta kere ku mi no a siña, mi a siña masha hopi, esei programa ku ta yama Abo ta siña, ami ta siña. Entonces, ami, abo ta siña ta nifiká loke mi a duna bo, i ami ta siña ta loke abo a duna mi. Anto nos dos huntu ta kana bai nechi nechi dilanti. Mi ta spera ku ku loke a sosodé aki, tur hende por komprondé ke e programa aki ta. So ta tin un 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 observashon tambe, bi kontento ku kos a pasa des e lunanan aki pa e jefrou ku ta kompañá nochi, abonan ke ben, no kana banda di su sapatu. No kana banda di su sapatu? Si. Den ki sentido? Nan a yama bo hasta kroonprinses di mi. Kroonprinses? Si, ke men tabata ku nan. Dus, bo ta mira trobe ku No, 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 no enkabe den kosha nan. No, no, bo sa kita kita e farfelo paso ainda hopi biaha hende no por abstrae e kos ku bo ta diskuti, nan ta mara e kos semper no na e message, pero na e persona ku ta trese. Entonces si nan gusta e persona, uf! Mundu ta habri. Si nan no gusta e persona, e persona ta esun di mas malu ku tin na mundu. Si, nos ei solamente kere den nos ta hopi individualista tambe den lokualnan ku nos ta hasi. Den sentido ku si e no ta bon pa mi, no ta bai bon pa otro, si no ta bon pa mi, ta trapa otro. Anto si e no ta pensa manera mi, lokual ku e otro ta pensa ta outomatikamente robes. Ta un hende di Rincon a bisa mi esei. Di ku mi tin kachó ku ta bisa si e no ta kome e maishi, bo tampoko ta kome. Ya, e ta un strategia si. Si. E ta un manera pa atende ku bida si. Claro que ta un strategia. E ta un manera pa atende ku bida si. Pero e significa si bo ta bai dilanti si. No, pero aunke ku Nochi a splika sinku punto, no ta tur mi ta di akuerdo ku Nochi riba dje tampoco. Mi ta aprecia. Pasobra e punto numero un ta miyor a hinka retiru fo'i day one. Ami no ta eens, ami tambe lo a sinta wara te na momento ku nan baha mi. Anto sali na karera prome. Bo ta wak emocion wordo vota riba dje. No, chi, bo tin cu sali na carera por bo no ta sinta nan, bo no ta laga nan baha. Ke mehor bo ta usa e ley cu no ta formal mas. No, bo no ta un e ley cu no ta formal, bo ta tuma e decision pa abo usa e ley cu bo tambe por hinca retiro, pero solamente e momento cu bo ta haciele, bo ta strategico about it. M'a comprende. Bo ta wara e tempo cana move, ta tin chance tambe kisas cu nos un sa cu por ta na por a keda den minoria te na final. Si no lo no a pleita interno manera nochi ta bisa, dos diputado a pleita ku otro, kisas kòl a sigui bon anto por ta tur otro konsehalnan lo a keda konforme di e situashon. Ya, mi ta komprende bo. Mi ta mi ta akseptá tambe, mi ta baha mi kabes, mi ta akseptá keda bon pa us'é, lo esaki lo si den futuro e bolbe bini, ami si lo a kere minoria, sistema ku Hulanda tene ta ku bay na formashon Bo por yega na minoria. Mi no a mira hopi na Hulanda ku durante e kos ku kos basha abou ku e minoria ta sigui goberná. Mesora e anulá e ora, mesora ta skibi saka elekshon. Pero nochi esei ta lei di kaya. Pero No no no, lei formal. No, no, mi ke bini na Boneiru. Lei di kaya politiko bo ta baba su di minoria. Pero de facto locual a pasa dos luna no tabatin nada contra di ley. No, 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 mi bisa cu nada contra ley. No, no, mi ta bisa cu no ta bisa, pero den sentido cu e funcionamento, no, e proceso tabata bon. Super legal. Si. Pero super, pero den politica no, no funcional. Ley di caya, ley caya politico. Ya, asi es. Pero den sala el a bay manera e mester ta, e mester a bay. Sigur, sigur, si mi ta admiti tau. Pero hopi bia Loke tiende a kompará nos ku Hulanda. Na Hulanda si e sosodé si mayoria di parlamento bisa ke no tin no tin konfiansa ke ku a kai òf e ta keda ku minoria ta elekshon nobo ta bin. Pero nos ta den un situashon nos no por pone elekshon pa konseho insular. Sí, pero anochi tambe bisa hoy ku nan mayoria be nan ta hasiel e ora na formashon, ke minoria formashon, pero na formashon mei mei of despues e ta keda men ko. Pa mi e situashon ta keda men ko gewoon bo no tin minoria, bo no tin mayoria, that's it. Ke ta na kuminsamentu mei mei of bo perde te na final, ta gewoon e hecho ta bo no tin minoria, bo no tin mayoria. Sí, pero den formashon e e kamer, Konseho Insular ta akseptá ku ta asina. Aki ta hañ'é ku un situashon. No, nan ta hañ'é. Pero nan por. Pero nunka mi tende, bo ta papia informal, mi tende Konseho Insular bisa tende nos ta tolerá i nos ta akseptá e minoria. So esei tampoko sosodé. Sí, el a sosodé. Legalmente, kon el a sosodé? Keda sinta ketu. Amo! El a sosodé, el a keda sinta ketu. Bo, mi ta wak nochi ta kana bai pafó tin un blòki. Mi por keda ketu wak nochi dal den e blòki. Ai, bo bisa nochi, nochi tin un blòki nan. Awor mi keda ketu, mi ta wak e blòki, ta wak mi ta wak e situashon mi sosodé. Tambe bo tin rason. Ke men e keda ketu ta nifiká ke nuevenan a tolerá. Keda ketu no, sin tuma niun akshon. Nan tuma akshon. Sí. No keda ketu. Nan Sí, no, nuebe. nan tabata eens e akshon lo sosodé manera a sosodé djamarse. Esei ta e akshon. Esei ta e lokual nan por hasi. Nan por bai tur kaminda, Ok, ke men radio, numero un. televishon, papia riba kaya bisa nos no ta aseptá, pero si nan no translate e ta bira E nada. numero un, nos dos no ta riba mesun liña. Mi ta akseptá ku ta asina, nos ta riba liña. Bo por numero dos, bo ta kòrda nan tur? Numero dos tabata kiko atrobe? Numero dos ta e dos ta numero dos ta e bieunan. E bieunan, e bieu. E otro bieu ku a bisa. E skalchi. Si. Ku e partido a haña un gobièrnu den skalchi entregá ku flor ku korondoi dje. Si. Tur e diskushon ku a sosodé durante dos luna, no ami ke un, abo ke dos, ami ke un, abo ke dos, al final a resultá unu, unu, unu. Dus e ta kon si ta esei tabata e motibu ku e konsehalnan no a tuma akshon, no pèrdè men di tempu. E dos lunanan tabata un pèrdè tempu pa al Pasobra final. na final bo hasi mes go. O kisas lokal si nos por konkluí ta ku nan a yega na un consensus. Tambe por ta. Esei e durante dos luna no tabatin consensus. Korekto. No, e ta asina tambe ku ta un consensus a yega. Mi tin mi tin informashon ku un di e lidernan a a bisa bèrdat. Na un momento dado si mester a frustá bon, awor nos a yega na un consenso. Oké. Konsiderando e rapides tambe ku a entregá retiru, moshon di deskonfiansa a subi mesora. Dos nan tuma retiru. Reunion a propa sali pa huramentá awe. Nos por konstatá tambe ku e kombersashonnan tin basta tempu bezig tambe. Ta p'esei mi a bisa e zet di diputado Weber a aselerá tur kos. Juist. Aselerá tur kos. Esei si bo ta di akuerdo ku mi? Si, Biba! korekto. Oyente bo ta lia. Nochi, bon tardi. Bon tardi Alipio. Hende ki me gosa e programa aki we, pasobra Emiliano a kue yen yen punto riba di bo awe. Bo ta gosa di kue punto riba mi? Tardi. Dal bai. El a bai? No, te esei so mi ta ke bisa bo. Ah. Ku Emiliano a kue yen punto riba di bo awe awe tardi, anto e ku me gosa bo ku bo ta asept'é esei tambe. Claro ku ta asept'é, ta ki ata bo a kuminsa bisa e programa yama Abo ta siña. Ta ora ami trese informashon, anto ami ta siña ta ora abo ku bosnan ku pueblo ku esun ku ta invitado trese informashon. Anto mi tin ku aksept'é tòg. Ami ta ami ta den e dianan aki, ami siña yen yen ko. Si, ki bo a siña? Ultimo, te ultimo reunionnan ku ku tabatin, anto bisa paskiko tantu bringamentu. E kos a sosodé, anto na ultimo momento. Pasa bon tardi. Danki, David. Si. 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 Un di e puntonan ku nochi bisa mi ta mesora, lokual ku si un karné bai bo ta ku sali su tras. E mester a sosodé tambe, pero mi no sa si el a sosodé, nan. No, informashon mi tin no a sosodé. Anke ku e diputado a bisa ku el a bèl e nan a bai su kas e no ta tei kon tal nan ta parse ku e resultado ta ku no a sali su tras. Si, segun informashon ku mi tin yo no a sosodé. Oke, lokual nos ta konstatá. Lòs for di loke bo ta bisa ku e di a bai kas si. Si, lokual nos ta konstatá ahorita ku e desishon. Tur e lokualnan a kondusí despues tabata hopi emoshonal rondó di e echosnan. Anto esei ta a kulminá djamars tambe. Djamars e situashon tabata hopi emoshonal. Kiko ami ta pensa, kiko abo ta pensa, kiko ami a hasi, kiko abo no a hasi, kiko bo mester a hasi, kiko no, kiko si. Tabata fácil. Yega na mesa, hende grandi nos ta yega na mesa, base kiko, mester kiko, ok, otro bes tin aki, esaki ta e mehorashon, otro bes nos ta sigui e liña aki. That's it. Sí. Bo ta papiando di e su interno dje e e gobier goberne gobierno. Sí, e di e Dus situashon e di hasimentu dje diputadonan. fruminga un olefante. Sí, Na modo di papia, sí, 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 sí. na modo di papia, Sí, na modo sí. di papia. Pero nos no sa, pasobra pa bo yega na e punto ku Bo, claro ku acepte di un un issue, un non-issue bira issue. Anto, non si, bo acepta anto bo ta pari dje si melhor nos a keda. Anto e consecuencias di e non-issue cu a bira issue ta tabata e otro culminacion pa bay Ministerio Publico. Pasobra awor e berdad e issue cu segun puesto no tabata issue a bira un issue di tal indole cu a constata hasta cu a haci algo penal. Oyente bo ta liña. Sí, bon tarde noche, Santana. Bon tarde, Santana. Lo siguiente, tu cosa aquí del gobierno que nan ta papia que nan mete de gente profesional, gente que no tiene, no ta ligá a ningún partido político en Abonero, lo cual que es ahí en cierta parte el 80% no ta verdad, si ta uno. De dos está que gobernación aquí, lo que falta de 10 lunas o un año, estaba va a depender de lo que tiene detrás de puerta, tras de puerta. La parte política, obviamente, no está para pieza ahí. No, pero Vos poner un diputado, vos poner un diputado, o tres, cuatro diputados, pero cuidado, bon, diputado, eh, miembro del Consejo Insular, está a trabajar su manejo, que entre comillas está deseo de NAMPA Colegio Ejecutivo ejecutar. Entonces, ahí también el problema de manipulación. O sea que men, el de dos está, me está avisando, tengo gente que me está a conocerle bon, que está Joselito, está, él hace un buen trabajo en infraestructura. A mí está, eh, me está, eh, sabe que estaba haciendo un buen trabajo porque él tiene la experiencia, está con el aparato público. Y el de otro está el señor Timoteo. Timoteo, me a conocer en el momento que me ha decidido entrar en política, me a pedirle para ayudar y él a vino como secretario portafolio de diputada Silvana. Anto, ahí no me a conocer el poder que Timoteo estaba tatín. Me te acordás que el, el primero tras que me avisaba como un deseo estaba para un menor que estaba guardando 10 años para un terreno que está en Menel Cecilia que vende autos. Entonces, eh, ningún político no puede ayudar a Menel aquí para trabajar su, su edificio. Ahora ahí me avisa Timoteo, Timoteo, vos coger aquí en Bomán, o aquí que usted problema que me aquí no puedo quedar claro. Noche, en cuestión de menos de tres lunas, cosa estaba hasta clara. Entonces, ya querer que Timoteo, a través de copia años, eh, cuatro años que él ha pasado en gobernación de UPB y Santana, mita querer que él haya copia experiencia, él a seguir hacer su su manejo arriba la parte social en diferentes otras organizaciones y mita querer que tiene el power para ayudar en esa parte ahí. Y mita felicité como un persona que está boneriano y que no sume como boneriano, ha dado un chance de entrar al gobierno y vos a mirar el resultado, güey, que está bien, está guardo poner bajo confianza de otro político para hacer un trabajo por la comunidad boneriana. Entonces, ahí está Jopibón y me está Pero falta un diputado. La parte político y de parte de, de NAN. Vos falta un diputado, eso de finanza. Bueno, es de finanza. A mí no está conocerle, para mí ser sincero con ah, vos. ok. Entonces, me está avisado aquí sí. Ahora que no está hacer tipo de cosas aquí, no, no está dando una chance a no gente nada. No está creando, no está creando un precedente que no puede avisar a Holanda, eh, no está suave. Entonces, me está queriendo que no, no está suave. Tiene hopi gente bom preparada final y es cosa aquí que cierto político está avisando que no quiere ser diputado, que no, no está ligado a otro, para mí esa ahí no está contada. Para mí lo que está contada es el deseo político que tiene para atrás de cortina ahí. Entonces, esa ahí está contada y vos sabes, mejor que mí, que el hobby político está bien con el tri que ahí te viaja. No está avisando que no te va a ayudar de familia, no, que no te va a ayudar de familia para no tener estabilidad, que no está ya terreno, terreno para trabajar su casa. ¿Cuántos gobiernos de 2015 y arriba no tienen? Kuantu tereno a wòrdu repartí pa darle estabilidat nos famianan? Ningun! Anto esei ta e realidat di nos, ke nos ta bisa hopi kos, pero nos no tin maneho real donde debe ser. Nan ta bisa Kolegio Ehekutivo, pasa e desishon aki, ban habilitá esaki pa e benefisio di familia boneriano. Anto esei mi ta ya hopi lástima ke no ta hacer hopi promesa. Cierto politiconan y en resumidas cuentas e familia ta corre tras de nan cada cuatro años y bo ta mira que familia ta keda desapunta de varios politiconan. Masha danki. Ok. Loke mi a scucha di dje ta cu de facto vakgedeputeerde ta bon, pero e trai cortina mester ta cu e ta liga cu e partido. E mester ta riba e lista y nada, pero e mester ta liga cu e partido. Mi no ta kere liga, pero mi ta kere of course bo ta sigui e liñanan politico E liñanan politico dje partido. Si. Si. Si, esei ta logico. Y bo, si bo kue Joselito bisa adelanta, cu e tabata hasta riba lista, e tabata hasta riba, e tabata, con ta bisa? Diputado. Esei tabata diputado un bes caba. Si. Timoteo, mi, Timoteo mi ta sa di, di su liña politico ta bo mi ta tende. Si. E ta secretario di portofolio di, di Santana, pero, pero Santana ta den. Esei ta Silveri a, a, a pone. Sí. I e señora ku a bini pa finanzas, mi ta, nan ta bisa di Sint Maarten el a bini òf ta di Kòrsou, dus mi ta magina, Sí, di òf Kòrsou. e mester tin a papia ku nan, nan filosofia di partido nan ta pone. Sí, klaro, si no e no ta E ta pas, fit, e ta sí, e ta fit, fit. e ta fit. Oyendo, oyendo bo ta liña. Bon tardi Noti, bon tardi juffrouw ku tambe ta den e programa, bon tardi aki ta ku Alci Anthony. Alci, ta. Wak, mi ke kontribuí na algu. Wak, nos mester yega na un momento ku. Ba bo radio, Alci, Alci, usted ta zona. Bon, nos tin ku, nos tin ku yega na un momento pa buta un kurso pa politikonan pa stòp di gañamentu. Bo sa den, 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 den pueblo tin muchu gañamentu. Anto nos mester yega na sierto personanan ku tin ku trese algu pa e pueblo, pero trese algu pa e pueblo di bèrdat, na kontenido, ta regla, ta wòlbèr, ta e algunan ei. Pasobra wak, si bo mira e koalishon ku a forma awoki nochi, tabata tin promé un bululu entre Renison ku Bèrdè. Nan a bin radio. Pleita, esaki ta bon, esaki ta bon, esaki ta bon. Despues a tin hopi bia ku Salma tambe a yega, despues nan di Salma keda apart, despues a tin sierto kombersashon. Anto nunka yu hende no ta trese e algu ei na pueblo i papia bèrdat. Mester yega na momento di papia bèrdat. Meneer awor ei mi a tene un politico papia, Santana ta papia, pero Santana ora bo papia di politico bo tin cu papia, bo tin cu wak bo dede unda e mustra abo, pasobra ta abo den prome instante a bini haci un cos cabaya kita e cos fo'i bay kerk Abo so bai den ku. Te men e ku nan e ku nan sini politiko ta korupshon. Ora hende ke lanta partido, lanta kos, nan tin ku gewoon bai den nan background, pensa un ratu, wak. Wak nochi Willem ku pa boto. Mi ta pasó awoki pa den programa mi tin bisa ami ami no tin nada di mustra nochi temporada ku nochi tabata na mando nochi a ku esaki nochi a ku esaki di di gobierno nochi tin seis tereno hunto ku su señora no nochi a bringa pa e pueblo pa tur e pueblo sinti nan mes bon pa tur kos manera awor nan ta bisa nan mi ta esun pida mas. Ku bo ta bisa, Ora ku mi ta den gobièrnu, mi ta regla esaki pa e hende, esaki. No! E ko'i na asina. Bo tin ku regla henter e parti di gobièrnu pa ken ku ta ku sinta tin deber di haña nan lokual ku nan tin ku haña. No ta pasó ku mi partido drenta, anto ta ami so tin ku haña trabou di gobièrnu. No! Mira mi ki, ami mes no haña nada di gobièrnu. Ami mes ku ta riba lista di kòrá. No a haña nada di gobierno, ta wou ta wai bo a haña un kos chikí, pero si si mi tabata un persona ku tabata hambrá pa poder, anto ta tur dia mi lo ta den kantor di mi partido bisa nan sneki tene ki, ami tin règt di haña esaki. No! Gobernantenan mester drenta e ideanan pa wak pa henter nan pueblo, no ta A ku B ku C. E parti ei mi ta kere trese dilanti nochi. Danki i felis weekend. Un bon di fiesta. Bo tambe. Mi a kere den siman aki hendenan por pensa, sinta pensa. Stòp di stòp di bringa ku otro, ban pa nos por logra algu bon pa Boneiru. Danki mi ruman. Danki bo tambe. Shen. Shen, shen cual si? Si, bo bisa otro No, che, mi ta pensa ora bo ta un politico pasobra bo ta un, bo tin gana di ta den politica pasobra bo ta un persona cu tin un filosofia con pa trece bo comunidad dilanti. No ta bo ke bira politico, bo ta subi Y bo tin amor pa bo prohimo. Si, bo ta Pasobra ta esey bo ta sacrifica. Al final. Bo ta sacrifica bo mes pa bo próhimo. Sí, bo ta subi lista, bo ta drenta den gobernacion, anto awor nos ta wak con nos ta hacié. No, bo ta drenta cu un filosofia, bo ta drenta cu e direccion cu bo ke bo pais bai. Pasobra si no, un politico cu ta haci bon politica, al final ta marcadeo ta haci. Sí. Con pa hala hopi hende, con pa trece movecion, con pa pone hendenan actua riba kico e papia haci. Esey ta mercadeo. Un hende cu ta trece filosofia, dirigí e pais, pone un kabes, pone direkshon i nan bo ta yam'é un polítiko ora ta krea maneho, ora ta drecha kondishonnan pa e san rondó i dje. Loke mi ta bisa e ta hasi un diferensia chikitu. Bo tin polítiko ku ta hasi bo ta hasi ta hasi loke bo ta bisa merkadeo i bo tin estadista, staatsman, ku tin un vishon muchu mas largu. Anto natural e ta hasi polítika pa e por haña e puesto Pa e por haci su cos, pero e diferencia di dje ta cu e ta long term thinker versus e short term short term thinker. So bo ta Yes. riba cortico. Entonces e ta un análisis sobre e san cu nos tin awor aki, ki tipo di persona nan ta? Mi ta bin un bek. Oyente bo ta lia. Nochi bon tardi radio escucha bon tardi aki ta cu Signaldo Buli Rafaela. Bon tardi Buli. Nochi bon nochi lo siguiente na prome lugar mi keda felicita e gobierno nobo Ya. y e deputadonan cu lo ta bay sinta Y mi ta haña bon cu nan haci bon trabou di pone mi gobierno pafó, pa mi deputadonan sosega pa nan traha su trabounan cu nan a pone padilanti pa caba cu nan pa eleccion nos haña e mandato completo cu ta democrat sin niun coalicion. Danki. Danki. Ok. Dus esey ta su su punto personal. Ok. Loke e problema cu mi ta sinti ta cu loke Alcia a bisa ta cu mi ta purba. Pasobra el a bisa ku hende ku ta bai mester sa wòl bes etsetera. Pero mi no sinti ku ningun partido ta organisá kursonan delantá pa nan hende. Segun mi MPB a yega e hasié, el trese e tempu nos a trese, no, no ta di Antias, a trese kòm e mucha hòmber Oscar Castillo. Sí, ami yega mira tur e partidonan ku movishon ku kurso i Sí, abo, pa abo ta. leid op nan Por ehempel, den kandidato. loke nos tin nobo aki, Mi no sa e kontenido di e kursnan, pero nan di un forma of otro ta leid nan den kualke direkshon posibel. Oké, ke esei en bèrdat ta pa bo sa bo reglanan ora bo ta hasiendo. Mira semper mi ta bis'é bo no por subi vèlt di bala sin sa ku ta den e, si nan bisa bo bala ta hinka gol den nèt, pero si nan no bisa bo ku tin otro un banda bo tin ku kore ben ke, Bo ta bisa paki bo ta kansa bo bo ta drei ke den su pega ku bo to. Sí, nochi, pero ni maske ku bo bai training awe, bo bai training djasawa, bo bai training djadumingu, si bo no tin disiplina, si bo tin gana, bo no ta mehora. Eens ku bo. Des na momento ku bo bai kurso e no ta kabe nan, e ta sigui kon bo ta sigui studiando, kon bo ta krea senarionan, kon bo ta bai praktik'é. Pero sikiera bo sa ku tin hende ku tin konosementu di dje. No, ami no lo konsiderá bai un lès di Wolbes ta nifiká ku bo tin konosementu. Konosementu ora bo tuma lokual nan a bisa. Bo ta bai kas, bo ta sigui studia. Ta mehor bo ta bai Sí, skol. sí, sí, loke lo mi ta komprendé Bo ta sí. sinta dilanti un jefrou duna bo lès. Sí. Pero e trabou ta sosodé ora bo ta na kas. Korekto. Pero loke mi ke menta ku e konosementu ta ku en todo kas el a haña e lès. Sí, el a haña e tin e instrumentonan. Ke ta hasi kuné, ta meskos ku hende ku ta bai traha. Ke kon e e functie ta abo ta duna den trabou. Tin un functiegesprek. Sí. Ta bisa bo tende, bo ta karpinté, bo tin ku tal hasi tal tal, bo tin ku traha e dak, ata martin, ata klabo. Anto e functie bo por bini di dos, bisa tende, hey, m'a duna bo martin pero bo un klabo ni un klabo. Anto e functie beoordeling ta bisa bo, tende, bo a traha bon, bo ta haña oumento di salario, bo traha malu, bo ta keda kaminda bo ta. Claro, E pero. mesun kos mi ta magina bo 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 ke apliká riba un hende ku drenta den No, politika. mori papia, so bo por ta bin e E gesprek ku mi, bo ta bisa mi bo ta bon den kiko, bo ta bon den tal, pero despues ora bo ta deha trabou a presenta ku bo ta bebe alkohòl, bo ta yega lat, I ahí e kos ke va. meni e disiplina ta hopi nesesario, anto e gana di hasi e kos. Perfecto. Oyente bo ta lia. Bon tardi nochi Emelalia bon tardi. Emelalia mi no konten mi no ta di akuerdo ku bo riba e parti di konosementu. Bo ta haña konosementu ora bo bai e les di den e kaso aki Wolbes Bo ta haña konosementu di e lès. Ora bo haña konosementu, ta bin e di dos parti. Bo a komprondé e lès, e ora bo ta bai, bo tin e konosementu, bo tin e komprondementu. Anto ora bo pone den práktika, bo ta un persona sabí den e e e materia. Korekto, asina mes mi tabata kemen. Ma dese e belaida segun mi tamba kompra di. Lokual mi ta kemen. No solamente haña e les. Si, bon ta haña e les. Si, mi ta kere ta Julia Sabel. No, no, ta Renny. Renny, ok. Lokual ku, lokual mi tabata kemen ta ku bo ta yega den e les, bo ta haña e knowledge. No ta nifiká ku bo ta sabí. Bo ta sali despues un ora, do ora, bo ta dominá e materia. No. No ta e Ku e un kaso. polis. Un polis ta siña strafrecht, etcetera, etcetera, pero promé ku e nan ta spone subi kaya. Pa e loke sa pone den práktika. Sí, e korekto. Pero ta mesun kos tambe ku ami na skol, mi ta bai skol, mi ta studia turismo, mi ta studia merkadeo, mi tin e bukinan, mi tin e oranan ku mi a invertí, pero no ta nifiká ku mi sa ki mi ta ku a hasi ora un oudiensia di hende grandi presentá kon mi ta target nan. Mi no sa. Mi tin ku fula fula, wak si kos ku mi a siña ta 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 funshoná, bole bai kinan, bole bai tur mi haña e fórmula korekto. Bo ke bisa mi ku si N ta sinta ku so mi tin universidat mi por bira un gobernante. Mi e ta ekigí dos kos, konosementu i hopi kos mas huntu kuné, disiplina, kumplimentu, responsabilidat, anyhow, un kantidat. Sí, e ta un kombinashon di tur. Bayendo skol lokual e ta siña bo ta komo pensa mas táktiko, mas stratégiko. Anto komo ora bo ta usa e instrumentonan ku bo tin den bo funshonamentu. Korekto. Si bo no ta un hende opgeleid, e ta bira un reto pa bo ta Tactisch. No ta, mi no ta bisando cu no ta posibel, pero e ta bira un reto pa bo ta mas strategico, pa bo por analisa. Awor kita e fout cu hende cu ta sabi, cu scol, ta por ta ta haci cu e e no ta prospera of e no ta logra loke e ke. Ego, kere ke sa tur go. Oyente bo ta lia. Kere ke ta sabi. Nochi, Noticia Boneiru, un felis tardi. No ta bai. Djaluna, berdaderamente mi tabata skucha un entrevista ku señor Nochi tabata tin ku un eks diputado ku a pidi su retiro tambe. Ya, e ta un eks diputado ke tin basta kos, basta storia kaba riba su kabes. Mi ke men Nochi ta ta un diputado tambe, un kabayero grandi di hopi eksperiencia, un maestro di skol. Ora bo ta sintá ku hende grandi bo dilanti, bo ta hasiendo bo entrevista, mi a ripará un par di biaha ku nochi ta hasiendo e kabayero aki entrevista, e ta hunga manera sabí, e ta purba di konta storia bunita, trese kosnan bunita padilanti, pero en realidat bo no ta mira berdaderamente ke tin un maneho ke kier trese pa e isla di Boneiru. Berdaderamente awenochi berdad tin un grupo di Awe tardi, diputado lo ta awe bai tardi, awe tardi. huramentá. Cuatro ora nan ta huramentá. Sí, nan ta bai huramentá. Anto laga nos spera pa tur e diputadonan aki ta sinta huntu, sera kabes huntu, bin ku análisis, pone un estudionan dilanti. Na unda nan ke hiba e pais aki pa e pueblo bonariano ku pa hopi aña tambe ta sklama. Manera mi ta bisa tambe aki na Aruba tambe ta tin un gobierno anterior ke pueblo a kore ku nan ku ta tin un prome minister un señora hopi hori hopi arogante e no ta tende di ningun hende e ta sinta riba e kabai manera te so ta manda te ta doño di Aruba Y te ainda cada pueblo pone que ta un un parlamentario na e momentonan aki e mesun sistema di hiba politica e señora aki tin. Bo no ta mira nan ta cambia bin cu algo nobo forma di trece cambia e politica manera cu e pueblo ta desea. E pueblo kier pa e cambionan yega decisionnan cu ta grandi pa e pueblo. Na fabor dje pueblo, esei ta tur lokual ku un pueblo kier n'e momentonan aki. No ta kuenta bo ta bin sinta gaba, broma, no. Demostrá bo kapasidat, bo inteligensia i kiko bo kurason ta duna bo pa bo traha pa e pueblo ku bosonan ta sinta ta kastigá, enpues i e pueblo ta sinta gosa di boso trabounan ku bosonan ta kontribuí Pa henter e comunidad. Danki pa espasio. Tur cos bon. Feliz dianan di fiesta. Y recuerdo den e dianan aki. Ok. Dos cos ta pasa pareu nochi. Na momento cu bo ta haña hopi conocemento. Bo ignoransia tambe ta krese. Dus e ta hopi importante pa bo keda ku dos pia riba tera. Bo sa, bo sa ki bo bisa ku masha grandi bo bisa. Bo sa kiko Einstein a bisa? Mas e sa, mas e ta realisá ku e sa nada. Sí, juist. Dus ta hopi importante pa bo keda dos pia riba tera. Mientras ku bo ta kere ku bo ta elevá for di tur esnan ku ta pará ta wak bo, kon bo por keda mante bo, mante bo, mantené bo mes kabes friu ku bo ta keda konektá kuné? Conecta cu esan boy bo. Pasobra bo e ta bira un problema despues cu ta como ta papia. No ta cu loke ta papia. Yu no por sigui bo mas, yu no por volg mas, yu ta per, yu ta perde interes den bo. Sí, pasobra ami semper ta bisa un profesor cu ta yega na mi maximo di conocimento fisico, semper ora e ta splica, e ta splica cos cu simpel. Mi a mi duna un ehempel. Zwaartekracht ta un cos bo ta masha Complica pa splica. Pero si bo bisa e tene, si bo coge un piedra pone riba bo cabes, bo laga e los, e ta dal bo, el a siña, to? Sí, claro, El a siña, siña da hart Nos tin oyente. Oyente bo ta na liña. Bon tardi, nochi. Bon tardi. Ta Betty. Sí, con ta bay Betty? Bon danki, mi amor. Emelaida, ba score awe. Ba score. Paso mi Tur te dia bay bo bisa. ta score abo. Tende bon ki mi ta bay bisa bo. Ami si ta gosa e miraila kico nan bisa di dje. So e tin un sentimiento esaki di kico, de ke se trata. Sigur si. Awe tambe m'a gosa Reni ben claro. So ami duna Cesar locual ta di Cesar. Betty ta asina. E Melaila nochi e Melaila a capta wak e asunto di nan core bay. Nan a kore bai na momento paso si bo mira e reunion bon, kisa ki yama Rolanda Mackay a pidi ku por parti e moshon. E berdad el a bai ripara toh? El a bisa ke por parti e moshon. Den e moshon a bai mira ta kita e sosode. Anto e ora ei nan a bandona e sala numa. P'esei a sosode. Mi a mira tambe kaminda ku ami ta haña. Ku nan a laga Daisy M 21 na kaya. E agrupashon ki a laga M 21 na kaya. Anto e otro asuntu nochi, paso hopi hende ta kere wak ta hasi a bisa hoy nochi e koki ta tin kumpramentu den dje. Mi mester a sakrifika Nina ku Angelica. Pasobra fe dia e ta tin kumpramentu nochi. Wak e kos aki na Boneiru, e seriedat no a keda den yun sierto representante di pueblo. Nos ta blo buska kumpra un stul, pasobra nochi esaki a sosode pa años. E ta sosodé den Boneiru pa años. Esun ka sere wowo, sere orea, Anei Clark a bisa e mentalidat nos no ke kambio. Anto anochi awor mi ta bin pa e meneer di Aruba ei. E tin bo mansa, e ta kuminsá nochi pa mansa bo. Kon bon bo ta Pa hinka nomber kada bia di un ex minister ku ta Evelyn Cruz kaminda e no por defende su mes. E kuminsa trese pa nos kiko Mike Eman ta hasi mas miyon na Aruba. Pa nos gobernantenan siña di Mike cosa paso semper e meneer aki yu hende no ta pare meneer tende locual cu e meneer a trece dilanti caminda nochi ta bisa Clark Abraham ta mas bon prepara meneer bo tin cu abseti si bo ta purba moda di brua henter un pueblo di Boneiru Por fabor, hacié na Aruba. Bon, danki. Paso mi ta cansa dje manera, e manera ki nos mester nochi, nos hobennan mester cue e forman di politica di Boneiru, di Boneiru. Awor meneer ta bini pa caba cu Evelyn Wever Croes. Michael manda e ley drecha Aruba pa meneer. Meneer a comprende? Paso ami ta haña cu bo ta cabando cu Clark Abraham pasobra kisas nan ta un partido social. Have a heart meneer. Lego mai e cos cu bo ta haci. Danki. Paso mi no ta apsete. Danki. Un danki nochi. Danki. Bon. E meneer, ya, mansa mi ta bay discuti cune. E programa ta scucha hopi na Aruba, hopi, hopi mes. Un ta wega. Anto e ta e ta haci uso di dje pa pasa su, laat mi yam'e, su dolornan ke tin pa Aruba. Mi ta kere e cos ke ta haci e ta pa Boneiru. Sí, sí. Pasobra Boneiru nada di ber cu Evelyn Cruz ni cu Mike. Loke e ta bes en cuando e duna su opinion di Boneiru tambe, ta logico. Of logico, e ta e ta dun'é. Pero anochi ta e momento liber di e programa. Mi ta kere tur hende por opiná lokual nan tin di opiná. Anto ku bo no ta eens nos ta yega un teoria, anto nos ta yega. Awor mi tin un kos ku bo no ferwagt e bòm aki. Rei ta yama esende mecha. Ken bo no a tende den ter e diskushon aki? Ken mi no a tende? Kua politiko bo no a tende su opinion? Mi no a skucha di Vrolijk. Ya. Pero promé ku nos bai djina mi reakshoná promé riba lokual Betty a bisa. Betty a bisa ku si nos a kapta e wega ku Rolanda a pidi pa wak e moshon, pa wak pa nan konstatá kiko tin den e moshon, anto peor i numa e diputadonan a tuma nan akshon di hinka retiro. No si despues di tempu, aki dies aña, aki binti aña, lokual ta keda ta historia. In the books bo no ke bai ku nan a baha bo, bo ke bai ku ba tuma honor i bai hinka retiro. Un voorbeeld clave, mi no ta sa ku ta asina, pero por ehempel e coach tecnico di Kòrsou, Dick Advocaat, bai himba e ekipo te na mundial, e probabilidadnan pa Kòrsou gana ta hasta nulo, ki bo ta hasi? Bo ta retira pa in the books Bo Nomber bo no ta kaminda no wòrdu dañá pa bo no bai in the books Dick Advocaat no a sòru di pone Kòrsou gara no e awor keda in the books ku Dick Advocaat a sòru pa Kòrsou yega mundial ta dos kos diferente ta strategia e ta Correct. mesun kos e strategianan aki politikamente ta asina ta sosodé Correct. e punto ta ku e komunidat si ta sinti i fula e tenshon e preshon asina ta kosnan diferente pero e tenshon preshonnan ta konan ku prensa Boca a boca, den bario, sí, nan ta wòrdu papiá. Pero in the books, hamas y nunca, aki dies aña por bisa ku e gobièrnu aki A mand'é kas a mand'é kas. Pasobra mi ta duna ehèmpel na 94 sí, diputadonan a keda sinta te ora e moshon di deskonfiansa pasa. Pasobra nan no a for, atrobe polítika i kaya. Na momento ku nan a pidi moshon, nan ta ta obligá di duna moshon tampoco. Nan ta ta obligá. Ok. E dia di esun 94, kiko a pasa? E delastu meneer of e delastu strohalm di partido, frakshon di UPB tabata señor Pikeur. Na momento ku e nan a skòrs reunion, ku nos a anunsiá un moshon, un pidi moshon, a anunsiá un moshon, A pidi schorsing pa wak den semen di UPB con nan ta handle. Nan a bini bek ke confiansa cu nada ta pasa. Ora cu a pone e mocion na votacion cu señor Quiqueur a lanta para bisa señor presidente pro e ora e mocion a cay. Pero e ora den momento ey ya dos diputadonan a haña si mocion di desconfiansa. Segun mi ta Ramosito si no Ramosito ta ni ni eso el a No, Ramosito ta tin misa. El a pidi su retiro delantá. T'esei ta e e awor den e kaso aki e gruponan ku tabata entregá moshon a disidí di repartí e moshon i en bèrdat bo ta mira riba e moshon tin sinku sinku firma ku lo a bini ku moshon di deskonfiansa ku ta adelantá kaba nan ta a palabr'é ku nan ta bini ku e moshon di deskonfiansa. Sí, mi ta kere tambe. Pero bo tin rason den historia. E dos, tres diputadonan, unu a bai ku su retiro inmediato, el a usa artíkulo X, e otronan a usa promé artíkulo 55, nan a pone nan kos na disposishon, ora nan a mira ku e, des nan a usa e promé kos meskos ku Weber a usa, ora ku esun di dos bia nan a mira ku ta bini e moshon di deskonfiansa, nan a entregá nan retiro, kla. Sí. E moshon tambe mesora bo ta mira bisa te nos ta pasa e moshon mas. Sí, e ta necesario mas. E ta necesario mas. Sí. Um, pero nochi, e mecha ta bay sende de nochi. Eso sí, a mi no tende di vrolijk. No, anto ma... Ma manda un app si pe, mi di ku mi sonera manda un app, mi di ku ne, el a, el a mustra mi ku el a lese, pero e no a reacciona. E por esei ta pensando kon e tin ku reacciona. Por ta mi ta kere ta esei tambe, pasobra mi ta kere ta algo ku NGTV tambe a publiká ta un lokual el a bisa e dia ku el a bisa ku e ta bira un konsehal independiente, el a bisa ku si e konstelashon ke ta den awor aki, ke ta bai drenta den e tempu ei, No funshoná? Si Demokrat, M 21 i e mes no funshoná, ku e ta retirá. Ya. Dus anto el a yam'ele. Awor e pregunta na bo ta, e konklushon ta hustifiká pa bisa ku e koalishon ei no a funshoná? Sí. Sí, pasobra. En keda na mando bo ke? No, no a keda na mando, anto promé ku e diputadonan a hinka na retiro òf ku e moshon subi mesa, Daisy a hinka, a kita su sosten for e gobièrnu. Korekto. Esei ta mustra ku e grupo ku e ta partisipá den a kibra. Korekto. Eigenlijk el a kibra promé pasobra Fe ora ku Salma a sali el a kibra. Ke meni e grupo ku e ta den a praktikamente disolvé. Kòrda mi, dikon bo ta kere Daisy a keda sin hala su sosieta den e koalishon i el a warda te na ultimo? Lo ta interesante mi tende bo opinion. Oyente bo ta na liña. Nochi i tambe na e señor ei un bon tardi i tambe pueblo bonderiano. Tende, tin un mandamentu dilante korte. No, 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 no. Bo bisa e kos atrobe bon. Tin un keho entregá na Ministerio Públiko. Korekto. Anto ta nifiká ku a bai korte ainda. Ministerio Públiko por pone un banda, e por bisa ku e ta sirbi, e ta eens kuné, etcetera. Laga esei ta un desaroyo otro. Dal bai. Masha danki nochi. No, dal bai, dal bai. Mesun kos ku Alipio a bisa bo ku Emiliana in kabo di un skol, ami si ta yama bo danki. Paso ta binti piko aña bo tin ku ta pone e programa di Ami ta siña, Abo ta siña i huntu nos ta bai dilanti. Ta bèrdat si òf nò? Si, pero, si, pero, si, shen shen. Ta bon bon, ok, bon. Awor ami ke puntra abo ku Emiliada. Emilaila. Ami, Emiliala. Emilaila. Los e lege dreche. Si, si, Emilaila. Ai, bo ta. Bon, ata mi sa, ok. Bo ta basia? Si, si, ku bo, si, ku mi por a para dilanti kuatu. No, no, sigui bai, sigui bai, si no ripiti si. Bon, bon, ok, masha bon. Awor tende, awor segun mi ku tin un kas a wòrdu, mester ta tin un kas a wòrdu entregá promé ku e gobièrnu ke a kai. Sí, sí a wòrdu así tambe. Ta e lugá santu ku nan ta yama Santa Clara. Anto ami ta sinti ku Clark Abraham ta disidí tene bon, ta lokual ku e bisa ta esainan mester sosodé. Korekto? Mesei mi por bisa, pasobra mi no sa ken ta siguié, ken ta laga e siguié. Bon, ma esei tambe ta bisa. Ah, si, tambe ta bisa. Pasobra Ami, ami ami i korekto. bisa Rose. Oké, so bo a puntra Awa mi. esei Tabata tuma lugá, anto polítikamente mi a sinti e kos ke a keda bai bin masha hopi. Anto mi ta bisa ku Selma a a bira pidi su retiro i para riba su mes pia, kual ku ta e mesun ku ta su derecho, mesun kos ku Alipio Gulu. Anto bra, awor nos tin ku bai tende òf mi ke tene un kontesta. Kiko lo sosodé ku ora ke kas e bai dilanti? Kua dje kasonan? Bon, un tin un kaso ka bai dilanti ku ta tin un karta ka Ah, wòrdu. esun, esun último aki, esun ku nan a entregá keho. Si, si, oke. Si. Mi ke tende di bos di Di abo y Ahora nos no Emiliada. ta hurista si, no? No, no, Nos ta no. duna opinion si. No, pero opinion no. Si, danki. Ora bon, ami ta siña, abo ta siña. Bon, ok. Huntu nos ta bai dilanti. Danki. No plama si. Bon. Abo mi ke tende. Kiko ta bai sosode? Bon, nos nos Ku. nos te kontestá bo. Bon. Bon. Kontestá mi. Sí. Promé mi nos nos kontesté promé Sí. Kote esun di Daisy. Esun di Daisy, ya, pakiko? Pasobra e supuestamente e problema tabata un problema interno. Dus Sí. de facto ami nan e ke mester a hala atras. Pero si el a hala atras, e Wever lo sera bafi dje tempu. Esei ta un un dje e E puntonan kordinal den esaki, anto na su fabor lo no ta. No lo ta bon pa Weber bai kas. Le I por si el a la mantené mas tantu e posibel. punto ta si el a la tras e ora e fecha e momento ei ta tres hende so ta ta tin. Claro. Ke ta minoria minoria. Minoria minoria. Anto eri si. E ta tin otro ball game. Si, otro ball game. Lo lo nan keda te awor ki ta movi. Mi ta magina mi si dos raad hala atras completamente si ta nifica eri cu minoria sigur no por sigui pasobra di un un forma of otro e otronan ta topa otro e a banda nan. Ma cu of mester nombra un hende na su lugar? Si, Ta ken te nombre? Tambe. Tal vez tin un mayoria pa nombre. Si, tambe. No ta bon ta bay e mayoria. Bon ta bay e mayoria, ok. Ibi, keho na Ministerio Públiko. E keho mi no les'é, pero segun mi a komprondé di señor Abraham tabata ta violashon di e huramentashon di funkshon, ambtseed, òf violashon di geheimhoudingsplicht, des ku bo tin e obligashon di tene sekreto loke ta wòrdu papiá den BC su vergadering. Esei un di nan dos, mi sa kua òf ta tur dos nan por usa, mi no sa, pasobra mi no a les lesa e keho entregá. Nos tin oyente? Oyente bo ta liña. Bon tardi Nochi, bon tardi Emelaila. Bon tardi. Nochi, den tur e kosnan aki no, mi ta kontentu ku pueblo mester kuminsá realisá na momento ku bo bo vota pa un persona e mester e mester ta bon ekipá. Anto na mi opinion e part time deeltijd ku e e konseheronan ki ta den raad no ta sufisiente tempu pa nan ehersé e funshon tan importante ei optimal. Dus pa nan kaba komprondé e Loke a pasa pa bin. Anto mi ta haña ta hopi pret no con hopi bo ta mira e comentarionan varios bia riba Facebook si ta pa boso djodja cu sèn cu bosnan a haña pa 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 bosnan partido keseinan no e sèn no ta bay pa e concejal e sèn ta bay juist pa hende pa dune sosten pa lesa kosnan ku wòrdu ingekomen stukken, pa dun'é advis juist pa preguntanan ku e tin ku bai hasi, pasobra nos no tin ku lubida e persona ei ta e tin su full time ban banda di e e e e funshon di Konseho Insular. Dus aun esaki ta aksentuá e e e importansia ku nan tin e sosten pa ta bon prepará pa ehersé e funshon mas optimal posibel. Paso ta imposibel. Mi mes ku ta aki foku mi gusta volg tur e kosnan, bo no por kombiná e kos ei. Anto mi ta bisa eerlijk, hopi a puntra e bai tambe join, pero mi ta bisa asina aki, tin ora bo tin ku mak keuzes, anto e tempu ku bo tin ku dediká, mi no tin e tempu ei 100%, anto mi no mester bisa si pa algu ku mi sa adelantá Ku mi no por duna mi 100%, pasobra ora mi bai pa un kos nochi, mi sa di mi mes ku mi ta duna 100% pa esei. Dus na momento ku mi haña mi mes ta bon, anto vooral bon prepará tambe, pasobra mi tampoko no sa tur kos. Pero ora mi sinti di mi mes ku mi ta bon prepará, anto ku mi tin e tempu 100% pa ta dediká na dje, e ora ei mi por drenta bai e ideanan. Masha danki. M'a komprendé. Correct. Pa mi ta eens cu e unico discusion ta e nivel di loke bo tin bo tin den como eilandstaat den structura di nos cu nos ta den te na e momento aki na mi parecer lo bo haña Hulanda nunca mi esey. Sí. Pa hacié full time. Pasobra e tambe tin gemeenteraad ya cu no ta full time. Awe nochi su mester evaluá Rick den ki nos ta atrobe. Pasobra. Ba comprende ki nos a yega, nos a bisa cada ora firma cada cinco aña ta evaluá. Nos tin dieseis aña. Anto evaluá no laga Hulanda evaluá, laga nos evaluá y bisa ki nos ke. Pero atrobe no ta tende. Ta sigui ke riba e liña. Ami mes ta bay atende ku Hulanda. Ami mes ta bisa Hulanda ora e sinta serka mi e tin ku skucha mi. Hulanda ta skucha bo nada pasobra ta un hende bo ta. Sí, no si. Kon bon ku bo ke ta, ta bo ta bo so. Bo tin pueblo bo tras ku bo ta bisa tende pueblo si ta te aki nos a yega. Ta mester Hulanda ta bisa bo tambe si bo ke esaki sali pafó. Pasobra nos no ta para huntu i yega na un un konsenso unda nos ke bai ta. Tin muchu repartishon, muchu divishon pa loke ta trata e lugá ku Boneiru mester tin den e relashon ku Hulanda. Claro, Ente? nochi deeltijd e no ta bay funciona hamas y nunca. Enton mientras cu e pais ta birando. Mas habitante, retonan ta birando mas grandi, e ta bay keda keda un preshon riba e deeltijdfunctie. 100%. Dikon? Pasobra por ehempel un konsehal, Ban tuma voorbeeld riba ami mes. Mi bira un konsehal por ehempel. Djaluna pa djabièrnè mi ta traha di ocho or meinta pa sinku or djatardi. Despues djaluna mi ta bin mi yu aki, Ma ta mi yu pensé mi ta aya. bisa bo. Djamars mi ta bai sport. Djawe, djarason a keda espasio pa nos por nos tin nos reunion. Mi ta Na ki ora e momento ta ku nos a sinta studia e stukkenan? Ok, mi ta bisa bo Pero. tambe dos banda. Dus Hulanda un banda, o mi ta bin e banda aki. Si nos no regla Ku e Melaila ta bandoná energia. Bo a bisa bo ta doño, bo ta direktor. Ku trabou, bo ta gana bo pan. Mi ta bandoná direktorado di energia pasobra mi tin gana di yuda pueblo, bla bla bla. E doño di bo kos tambe mester koperá ku bo. Sí. Pasobra ora bo bai kuater aña òf despues dos aña, whatever, Dios spar bo, pero bo a sinti bo na salud no ta bon, ku bo ta trèk terug, bo ta baha. Bo trabou mester ta sigurá? No, mi no ta mira así. Ami ta kere ku na momento ku bo hasi desishon pa drenta politika ta bo tin ku trat'el manera un trabou. Ni maske kuantu pashon bo tin pa e pueblo, al final bo ta bai ehersé un trabou. Bo ta bai ehersé bo konosementu. Bo ta bai representá wèleswar, pero pa mi ta ocho pa sinku, mi no por tene un un trabou kuater Cuater tra cuater aña largo e tambe ta cuyendo su funcion su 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 tra su negocio tambe ta sigui dus locual ami ta prefera si na momento bo drenta den como un politico pa despues di bo periodo tin un siguimento pa bo por ehempel bo ta drenta como ambtenaar despues bo ta un funcion ta prepara algo pa hendenan cu laga nan trabao bin eherce cu bo Boneiru ta menco cu menco eigenlijk bo ta formule ta prepara Un diputado of ta prepara un persona, no prepara no, ta dun'e e chens bin bin haciele, pero nos ta duna bo un siguransa despues tambe. Pasobra si no e ta bira full un risico, anto p'esey e no Pero ta. pasobra un diputado eigenlijk pa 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 ley, segun mi, mi tin cu wak mi sigur, ta salaris e ta haña. Ta salaris e ta haña, e ta haña gedeputeerde toelage of ta co mi sa con nomber ta, mi ta corda mes ke nomber ta. Si, pero e tin cu laga su trabao. Si, pero e ta haña salaris, dus e ta e ta in dienst van. Tomato tomato. Abo di rason. Tomato tomato. Pero nochi. Locual um, Lisandra bisa hoor je. Ah, Lisandra. Si. Um, nos por evalua representantenan tambe. Nos por, nos por evalua cuanto nan contribui. Nos por evalua, evalua nan participacion, cuanto conocimento nan tin. Nos por evalua kita Okay, nan nee, sí, ta verdad. iniciativanan cu nan ta bin cune. Dus, por ehempel, si nos tin un concejal cu tin dos aña y denan y a entrega solamente un mish un moshon di un moshon whatever moshon e ta of a prepara Un verordening. whatever un topico kiko ta un bia so den dos aña tres aña nos a caba cu e siguiente termino por ta no ta un hende cu nos lo ke atrobe. A comprende. Y mira mi cabe pasobra nos ta yegando nos fin. Dus esei a bai den na Ministerio Públiko. Ministerio Públiko, manera John Soliano a bisa, ta bai mira diferente aspekto. Un di e aspektonan e por mira ta e loke a sosodé i e grado di di kastigabilidat. Dus e kos ku a sosodé e ta bal la pena pa kastigá hende ku paso e e keho su konsekuensia ta ku bo tin asta seramentu den prizòn. Bon, dus e por, e por hasi yen kos, e por bisa tambe na un manera dato, dus e ta bai evaluá, nos no por evaluá p'e. E por yega na e konklushon tambe ku e e e keho no tin no tin base. E ora e kos ta bole kambia, pasobra ora bo tin un keho falsu duna, na hulandes ta yama e valse aangifte. No seiso, e por yega tambe na konkluí ku ta politikonan nan ta ku nan Nan solushoná kopa aden. Korekto. Ma esei esei a sosodé un bia kaba. Sí. Sosodé segun mi ku sí, oké, mi ta bay menta no. Pero dus e por yega na e konklushon ei, ku ta polítikonan ta. Pero e keho ta duná. Dus e kontrapartido por evaluá tene mi, bo a daña mi nòmber. Bo a to, bo a mishi ku mi mi goede naam en eer. Dus e smaad. Dus e por hasié. Tin un otro kos ku tin ku por sosodé, ku no a sosodé ainda, ma mi reskibí den dossier di Koninkrijk, ku señor Weber a ta evaluá pa hasi keho pasobra a usa su nòmber den un dokumento ku e skibi. Dus a laga e documento bin seca abo cu mi cu henter pueblo como como un berdad. Ku ku Wever a skibi. Ku Wever ta bisa no skibi. Sí. Anto eiden tin hasta un A krea kos narativo. Pero tin un kos masha ferfelu tambe. Paso su kolega Abraham a bisa públikamente ku te a skibié. Sí, anto el a bisa tambe ku a disidí esei huntu pa nan yega n'e rektifikashon ei. Ke Ben Weber ta bisa e por bay kuminsá konta e BC. E ta kuminsá kisas konta e koleganan, pero e por kuminsá konta henter BC, ku ta e koleganan, ku aparentemente a saka un komunikado ku e no a firma, no a mira, no a ku el a ku el a konosementu di dje, mi problema ta kuminsá bira atrobe. Bo ta bay saka awor geheim Con el a bay. Sí, pero no Kere wera con complica e cosa ta bira. E ta complica, pero na mes momento tambe mi ta haña un falta hopi inmadura pa atende cu politica. Pasobra atrobe yega na otro atende cos. Anto mi ta cora tambe mi a mira Weber a bisa por a gewoon bel. Gewoon bel bisa e koke tin pura anto atende cu. Pero na otro manera tambe pa yega te na Ministerio Publico. Ta un paso den bo derecho pasobra. Sí, sí, cada, yo ta bisa cada ciudadano, cada diputado tambe ta un ciudadano, tin derecho hiba ka, ka. Pero ta un situacion cu mester lit te inana, paso e, e. Bo depende atrobe con grave ta. P'esey, grave ta hopi, e no ta radical, grave ta un co cu nos tur por. Bon, laat mi duna bo ehempel di grave. Ami tabata den den bestuurscollege pa mi por gezaghebber Ministerio Publico. Pasobra e daño cu a haci den e caso ey pa mi tabata hopi grandi. Y Ministerio Publico a acepte. Unico cu el a bisa, por pa awor aki Den e zitting lo mi no vervolg, lo mi no persigui, pero e momento ei e daño ku tabata hasi na entrada di sèn pa Boneiru tabata grandi. Anto mi ta sinta den un situashon di Antias komo diputado di finansa, tende bon, ku skol di muchanan di un potlood. Muchanan di un schrift. Nos ta, Ban ora con leu el a bai. Mayoria bai den tipo di cosnan asina ki nos ta mucho lia pa actua. Ja. Anto na momento cu nos ta lia pa actua, nos ta actuando riba e Emocion. sensatie, e emocion. Si, pero mi, ami bai radio No, mi ta tambe. hablando di nochi, mi ta No, hablando di pero e dia m'a Calabaza. bisa, m'a bisa tambe e, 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 dicon bo a permiti, no solamente permiti, abo a instrui e notario pa no cobra e cen. Ku ta pertenesé na Boneiru. Sí. Entonces esei siman e hopi erg. Pasobra Sí. dor ku mi tabata ku vakansi, mi ta tei. Anto e e e pa bai baleu e bendedó a firma ku el a aseptá ku e tin ku paga e belasting, tantu sèn. Anto e instrukshon a bai na notario no kobr'é e belasting, kobr'é ménos basá riba un regla ku aparentemente ta eksistí ku a bin resultá ku ta eksistí pa rebahá e belasting. Nos ta papiando di mas ku kuater miyon si mi ta kòrda. I kuater miyon ta basta sèi tempu pa Boneiru. Boneiru chikí tempu ku diesun mil hende, no ku binti shete mil. Esei ta algu pa bai Ministerio Publico. Nos tin no ta kla, ok. No, Nos a yega. no ami di, e di, e di, ami di, e no di, e si di, aha. Pa mi e loke a pasa ta a sera awe. Nos ta dere. Si, awe finalmente Boneiru e periodo di un gobierno den minoria ta finalisa y ta bai abri un periodo den mayoria bek. Pa loke ta trata mañan, djasaru, djadumingu, mi ke desea bo tur kos bon, felisidad, fiesta ta di dushi, y pa nos otro siman nos tin un, dos programas, en todo caso, djamars ku djarason, pero despues Boris tambe ta liber, nos ta kuminsa te siguiente siman. Ok, bon, nos ta yora djamars. Danki ku a kompaña nos. Te mañan. Ato, te mañan, es ke no. Te djamars. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.